Ọ vbe ka na. Ọ vbe de. Okpia gha tie vberriọ, irẹn ghe usẹki na ma rẹn. Uwẹ, ikhu ne uwa rhie vbe usẹ na. Ẹ o. Mẹ miẹn ne u dẹlẹ ye owa. Ikpọkọ yọn ghẹ kpọlọ ẹko ne ọ rre ohuẹn ukpo ra. A die ẹghẹ so ye. Ẹ wẹ, igari ne ọ gha na, ọ ye okhuo na miẹn igho udoji. Ẹ wa nọ ne uwẹ nian. Iye mwẹ ne iye mwẹ ya rhie. Tọbi ọmọ ma na ghi ọmọ. Wẹ ya gie vbene ẹghẹ u mwẹ muẹn. U mwẹ muẹn. Obọ uwẹ ma vbe mẹ gbe igho. U gie o. Ọ ya na mi ogie. A gha o, ọ gie na ru esiga. A khian otọ. Ẹ mẹ ya ẹ ata na. Tom, ọ te vbe emwi kherhe ne I ho ne I khama ruẹ. Ya wẹ ẹmwẹ, ọtẹn mwẹ, na rhie ẹghẹ mẹ. La wa zabọ ta yan mwẹ kene ima rrie. Tom, I wẹ mẹ wẹ. I ho ne ima vbe wẹ gba rrọọ zẹ vbe ọse. I ho ne ima vbe wẹ a si rrie ọkpa. Sokpan ọkpa nọ, wa rhie ẹghẹ mẹ, I ya wẹ. Ẹmwata u tae, ọ kpẹ nian ta ẹmwẹ na ma wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I i miẹn wẹ ye ẹghẹ. Kakabọ ghọghọ yọ vbe ẹdẹ nẹ na wẹ I miẹn wẹ, ne u la owa, ne u kue yọ. I wẹ irẹn mwẹ ne I tae. U rhie ẹghẹ mẹ, u wa miẹn ọmwa vbe ẹmwẹ na, ne u wa khama mwẹ uwẹ ẹmwẹ ne ọ wa rhie ewanniẹn mẹ. U rhie ẹghẹ mẹ. Ẹmwata gele nọ, ọ ma, afianma rrọọ, ẹghẹ ne ima i wẹ a wẹ egbe mẹ. Mẹ ya ru ẹmwẹ ya gu ruẹ. Ọse mwẹ na rre, ẹdẹ ọ vbe wa tae, ọ miẹn kene ima rrie. Ọ. Iwẹ mi tuan ni. I miẹn ovbi ya gha rrie, imẹ na mi tuan. Vbene irẹn tama wẹ ne u rhie kherhe ni, u rhie kherhe ni. Uwu iran ku yọ wẹ. Ma vbe ya wẹ. Ọ ma vbe. Sakpọlọ! Sakpọlọ! Te ma bana yi, ọmọ ni nia. Te na mi yan ọmọ ni nia. Sakpọlọ! Sakpọlọ! Ọ, wa te mẹ ba. Ẹ o, lare, lare. Wẹ wa rre emwa na susia musi. Wa ko te ni mẹ. Ọmọ ni mẹ, wa ko te ni mẹ. Eh? Sakpọlọ. Ọmọ ni yan ọmọ ni mẹ la. Ẹ o, dia nẹ, wẹ, uwẹ ma ovbi mẹ tu wẹ si. Uwu ma. Ọkpa na rhie nodẹ, ukpẹ nẹ. Mẹ kpọkpan, mẹ, I do kpọkpan. Mẹ kene wẹ je. Ọghe o. Sakpọlọ. Iwẹ ne u ya kpọkpan na rhie nodẹ. Ọ, rhunmwuda nẹ o. Obi akoko. A i kene ọkpan wa na. Ha? Hey! Sakpọlọ. Sakpọlọ. Ọ wẹ okpia vbe okhuo dan ne ọ keke ne ọ kpọkpan. Iye egbe mẹ wẹ hin vbe owa na bi? Eh? Iye egbe ma hia? Oya. Ya kpọkpan. Ya kpọkpan. Ikpe. Wa mi na ọkpẹ wẹ. Sakpọlọ, wẹ ya kpọkpan, wo kpẹ. Ikpe. Sakpọlọ! Iwẹ ya kpọkpan. Wo kpẹ. Mọ kpọkpan nọ. Ẹ, ọ mudia o. Ne u na wan sẹ mwẹ, ẹ wẹ I na tama mwẹ wẹ ne imẹ ya kpọkpan, ọ u kpe. Ẹ Sakpọlọ. Ẹ Sakpọlọ. Iwinna nọ mu uwa. Kọye, Lareze. Di iwinna ne ọ wa mu uwa, wẹ ọkpa do yo osa na. Iye ghe, Osakpọlọ mẹ wa tie usiansi, Osakpọlọ mẹ wa rre, mẹ wa fi lo tie. Osakpọlọ wa mẹ. Ine ne Osakpọlọ nọ kpọkpan. Ọ mẹ do kpọkpan, vbene imẹ gba sẹ. Ọ bia okhuo, wa hẹ kene ọkpan wa na. Sakpọlọ. Iye, u tama, u tama Osakpọlọ, ma wẹ iye egbe, u tama Osakpọlọ. Iye, mi nọ kpọkpan, mi nọ kpọkpan, mẹ sẹ kpọkpan. Iguan ọgbẹ gbẹtọ rre. Dẹgbe ikpa ne ọ sẹ egbe yi. Dẹgbe ikpa ne ọ sẹ egbe yi. Ya kpọkpan. Wẹ ne ọ kpọkpan. Wẹ ne ọ ya kpọkpan. Wẹ ne ọ ya kpọkpan. Wa gbe mẹ. Wẹ ne ọ kpọkpan je. U ma koko gbe mẹ. Sakpọlọ. Ẹ, wa na wa miẹn ghe, ẹvbo na ghi mẹ wa lughe ẹ. Wa ma vbe suẹn nene a. Ehia wa vbe viẹ ọgbẹkọ. A ghi iran vbe suẹn. Sakpọlọ, la owa. La owa. La owa, la owa. Nọ na wẹ nọ je, nọ na wẹ nọ, hẹ, I gha kpọkpan ni. Hẹ, nọ a te ni mẹ vberriọ. A wẹ nọ je. Ehe, Agrikpa lagbe o, vbe a vbe tie ọmọ mwẹ na. Avbe idinmwẹ asọn iran rre, egbe ma na fi okhuo na. Iran rhie vbe iran rhie ẹfo. Ọ vbe ẹdọ. Idinmwẹ asọn vbe ọtun. Iran rre owa. Mẹ vbe ladian na. Iya, ma wẹ gba wia, wọke, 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 wọke. Ah, ivbi dan imẹ nẹ. Eti wẹ gualọ rre iran rre owa. Wẹ vbe wu kpa nian, mẹ vbe rre owa rẹ. Wa vbọ sunu? Wa mu si ya nẹ, uni ti tama wẹ. Ẹni a ya ta ẹ. Wa nian do wa teta. Ya yi wẹ rre owa. I ru nẹ, okay, let me tell you, I ru nẹ, I ma vbe wẹ. I ma gba winna sẹ ọkpa, winna na ọse. Ẹhẹ, da, da. Da, imẹ, emwi ne ọ ma gba unu na, ẹhẹ, sẹtin mẹ bọ vbe ya gba. Uwẹ unu wẹ ta na. I ma winna ọkpa. Very bad. Ii, ṣe wa fo. Because amẹ, gu ne vbe rhie emwa na, ma vbe fi vbe a nuẹn. Ọ mwẹ te gbe ua, u miẹn hẹ vbe owa. Ma vbe fi, mẹ miẹn do ya wẹ. Wẹ wa ya rre vberriọ ni. Uwa vbe khuẹ ne uwa ya mu okhuo. Ya mẹ te ni, wẹ gu do mu rhia, mu iran rhia, vbene wẹ rhia na. Okpia khin na. Ma sẹ okpia, ma bẹghe vbe. Ugbe ka ni mwẹ ukpọ gẹdẹ, a da fo. Iye. Ẹ, big boy. Wẹ ne fi vbe a yọ nu. Mẹ vbe do ya wẹ. Ya khama iye mwẹ. U na egbe la ma do wa take no ma gba ma. Ya khama iye ne uwẹ la ma o. Uwẹ ghi vbene ya tama. Bosa, vbene a bẹghe eke wẹ. Vbene a bẹghe eke wẹ. Ahian, ahian, ahian. U ma bẹ khama sẹ emwi ya rre o. Na ọ si ọnrẹn pa vbene ghe siti kẹkẹ. Iko, erriọ gele nọ, a wẹ sẹ egbe, a do a miẹn ne ọ ma gba na. Kpe do lẹ do wa rrie vbe ne ọ mwẹ gbe uwa vbe agbọn. Baba. Baba, wẹ ghi mẹ. I bẹghe wẹ ki. Baba, igho ni gha nọ. Igho egbe mwẹ ki. Baba, sokpan mẹ ka nọ wẹ igho na nẹ nian. I ka nọ wẹ nẹ, I gbẹvbe wa nọ wẹ igho na, ọ ma nu rhie mẹ. Ẹ baba. Ne ọ mwẹ rhie ne ọmwa, u nọ mwẹ igho, igho ma gu mwẹ. Vbe a na miẹn wẹ wa vbe zunmwu da ẹvbo gie mẹ kẹghẹkẹghẹ ne u ya nọ mwẹ igho, I miẹn rhie nuẹn. Wẹ vbe ya ta wu wẹ ghe. Baba, ẹrriọ, ẹrriọ, baba, imẹ wa mu obọ wa usẹ vberriọ ni. Ma vbe emwi ọkpa ne u mwẹ, vbene uwẹ nọ ye wa, u ya tobọ wẹ ma mwẹ jọ vberriọ. Imẹ i rọ ma kherriọ ni. Efe wẹ ni, ọ na khia mwẹ vbe họ. Efe wẹ na khia mwẹ vbe họ. Ẹki, efe uwẹ na na khia mwẹ vbe họ, ẹki. Wa miẹn ẹghẹ ne ọ miẹn ẹghẹ. Ọma, u ma nọ rhie igho mẹ, dẹdẹ na ka vbe nọ wẹ, uwẹ, u mwẹ igho. I na vbe do nọ wẹ vbe na na, u gu mwẹ igho, baba, u gu mwẹ igho. Ọma. Dẹdẹ ne I ya khuẹ nene igho kin nẹ dia do fi ẹre na. Ọma nia, ọma. Lawa. Lawa, ẹ gbọ. Ah, igho mẹ, igho mẹ. Igho. Igho, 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 igho. Lawa. U yere evba. Baba, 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 ya dẹgbe nọ wẹ, ya dẹgbe nọ wẹ, baba. Do nọ ya wẹ ne ma miẹn agbọn yọ. Ọma. Ọgbọ, ọgbọ, ẹ nọ ni wu. Iran ye egbe mwẹ khin igho nuẹn. Do wẹ na kere amọ nọ ne egbe, ihuan ya fẹfẹfẹ vbe ọmọ ne idialeke ne udu ya fẹ, ẹ ya mu ọkọ. Iyẹki, Iyẹki, te uwẹ yin ra? Ẹmwẹ ne I ta na, u ma rẹn vbene I kha ẹre wẹ, I na ẹre ọmwa kherhe. Hàn? Igho gu mwẹ. Ah, ne I sa mẹ ye unu ta. Ah, te uwẹ rẹn wẹ, I miẹn igho dọji ni rhie lẹ, ne I na miẹn wu nọ mwẹ igho, I ma rhie nuẹn. Ne I gbẹgbe mwẹ wa. ya kpotẹ o. Vbọ u yi? Vbọ na miẹn wẹ mẹ ra nọ wẹ igho wẹ rhie ne imẹ? Ọmọ a vbe nọ u vbe rhie nẹ. Hẹn? Ọ gu mwẹ. Ẹ gu wẹ. Imi igho dọji ne rhie lẹ na, wẹ sẹ ne ima na rhie ne uwa. Ẹmwata. De emwi ọkpa ne imẹ si wẹ mu ye ẹki, usẹ ne ọ gberra do fi vbe na ye na. Ogieva mwẹ ra nọ wa rhie nẹ. Ogieva nọ na wẹ sẹ. De na mwẹ ma na sẹ. Wẹ ni obọ vuọn otọ na yọ. De ogieva wẹ na nọ di ye nẹ. Wẹ vuọn otọ na yọ. De u ma ni wẹ, sira khọ mọ wẹ gele na ye yi. Ẹmwẹ aro ogieva wẹ ni ya erua wẹ. Kekere, ukpo, akana ki mẹ tọ wa. Wa gu ebi ovbi ẹgbẹ ne. Donu wẹ yi. Wa ki mwẹ. Uwẹ a ki ni mẹ a. Ee. A gu ebi o. Mẹ wẹ fian kpada. Wọ na miẹn owo, eva, eha, ene, isẹ, ehan, iran. Uwa ya mu unu ma mwẹ. Ighẹ gue mwẹ. Ma ya vbe owa na, ivbi ma wa ya rrọọ. Ọkhan ne uwa kọ, mọ tie o, kọ, u tie wẹ ba wẹ, ẹmwẹ owa, owa wa gọ ne ọ to si. Rẹn ighẹ ọmọ, rẹn ọmọ okpia ọkpa ne uwa mwẹ o. Ọmọ ọkpa nọ, owa mwẹ na ọ sẹ wẹ. Ne unu la o. Ughe wa si a nẹ, rhunmwuda ovbi orinmwi ne ọ diọn, I gha si uwa na. Hẹn? Ẹmwata, na si a nẹ. Erriọ ọrọ vbe iye Ẹdo. Ẹhẹn. Ọrọ vbe iye Ẹdo wo ovbi orinmwi ne ọ diọn, a si uwa nẹ. Ẹmwata, na si a nẹ. Wo ovbi orinmwi ne ọ diọn. Vbọzẹ ne ọkpa ma na re nene orinmwi? Vbe igudu, vbe igudu wẹ ne ẹgbẹ fi igho ne ima, ne ima gu irẹn, ima gu irẹn zi igho nene orinmwi. Erriọ ọrọ vbe iye Ẹdo. Erriọ ọrọ vbe iye Ẹdo. Erriọ ọrọ vbe iye Ẹdo. Vbene imẹ rẹn sẹ vbe iye Ẹdo wẹ, a i zẹ ne ovbi orinmwi ne ọ ma sotọ, mẹ ma sotọ, wẹ ma zẹ sotọ. Irẹn ghi zẹ igho sotọ. Ẹhẹn, de emwi ne ọ si ẹre ne ọ khian na, irẹn ọkpa na hẹn mu ku. I ghi sotọ ni vbe sẹ ne ọ re wẹ ne a ya gele rẹn wẹ I do rhie okhuo vbe ẹgbẹ ni. Ẹhẹn, vbene I vbe sotọ ni nian, a vbe gele rẹn wẹ orhuẹn ẹse, ẹ i mẹ khin. Ọna emwi ọsẹsẹ ne ima vbe wẹ. Ọnise. Ọna si ẹre ne ima vbe wẹ na gu egbe o. Ibutu ni do vbe bo wẹ na ẹ vbe ma. Ọna ẹ ma, mẹ ma la, mẹ ma gualọ egbọn nọ na. Ọna na ne uwẹ ta na. De u gualọ vbọ? Mẹ ma gualọ ẹ. U da vbiẹ. Wa vbe ọtuẹn wa gu igue ya. U da vbiẹ wẹ bu mẹ na. Ọ si ẹre ne ima vbe wẹ na gu. Ima ro ni ọ. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Lahia. Ẹmí ẹghẹ ne rhirhi ya rrie otọ. Egbe wa wọ mwẹ. A wẹ ne I vbe ko esago, ikọ, ikọ olokun, ikọ. Amẹ ne ọ vbe so na vbe si ẹre na. Ama. Wẹ vbo na yi? Wẹ vbo yi? Nene. Ah, u fọrọ tie bi lọbi. Ija. Ọgba ẹre de ya sọ ọkẹ. Ya sẹ evba, ọmọ yo ni a ya gu ẹsẹ. Deghẹ I na ghi kpa vba rre, I wa lọghe erha vbe rre evba. Tọn vbene I vbe họn yi hẹ, wa wa rhie ẹghẹ ne iran, iran gbe owa vbene iran gbe oyi. Ya vbe vẹ evba, ya wa ke evba kpa idie owa. Wẹ evba ẹkhẹ mwẹ ru. Urerere. Ya rhie igbe asọn vbe ọkaegbe, ikọ vbe ọkaegbe sẹ uwẹ ra. Iya. Inu iya yi. La ide wẹ evba ẹkhẹ mwẹ. Ee. Rerere. Ọmọ ọkaegbe wu asẹ evba. Ẹ lele evba van. Evba rrie, ọ vbe ya van tẹ. Ee, ọkaegbe. Ee, Ivarias. Ee, okpiẹkpẹ. Dọmọ. Oyọ. Ewe ti wa de na. Ẹ, wa ti wo miẹn mwẹ. Iya ye okhian ma. I okhian ma, ọ ma vbe de yọ fo. Ẹmwẹ ukhuo ghi ra mwẹ nọ. Ẹmwẹ ukhuo ghi ra. Vbene te vbene ikhuo wa ya yan ghe egbe yọ nian. Ẹ na wọ khẹke ne I ka do hu wẹ ne ọ ka egbe. Ẹ nọ. Ẹmwata ni khin. Ẹdo wẹ ya khẹ mwẹ. Sẹsẹ na tota, ẹmwata ni khin. Gbe imẹ egbe nẹ nian. Imiti mẹ wa rre nian sẹ. Ọ ma mwẹ imiti esu ima khian do. Wẹ na, emwi ne ọ khian sunu. Ẹ mẹ ya khuẹ na, na, mẹ wa khuẹ. Akhuẹ. Mẹ wa khuẹ. Akhuẹ. Ọ ma, sokpan wẹ ni, Ẹdogbota khian nọ ka gbe. Ke, ya ji na. Mẹ rhie evba khuẹ ni. Wa rre na do zi o. Wẹ sẹ. Yo, na wa koko so. Yo, devil. Ẹsẹ wẹ. Ọmọ, so wẹ. Do ya. Ibe ka khama mwẹ nẹ. Wẹ ya khama mwẹ ghi fue. Ẹ ka ta. So far ban. Nọ ka mwẹ ọmọ te mo nọ gba ya wa vbe egbe ma gbe ni ka o. Emwi nọ ye vu evu. Ẹdo wẹ a orinmwi. Emwi ne keke, a orinmwi ni sunu afua nẹ. Ẹ okhuo a i gha ni lo emwi. Ẹ nọ baba. Aba i gha ku ema gbe ni ka o. Aguan. Sokpan egbe ma yọ ki mẹ yeye. Otẹ o. Etiẹn ẹghẹ, ma da be ghẹ ni khuo. Vbe a tie ma te di kua vbe ni kẹ, iye ni khuo, ya vbe ni khuo ni. A ma ghe egbe ọkhi mẹ yeye. Ẹmwata. Sẹ wa ya. Ọ yi mẹ tu wa ni, wa do da vbe no. Ọ ghe nọ kevbe ọna. Ọ ghe nọ ka uwọ rere yan. Okay. Wa gha wo ni sunu afua ni. Gele gele, a na mu na ta vbe ẹgbẹ, na. A gele wo ni, a na wo ni na sunu afua ni. Ọ keke na do gha ukhu na, ukhu na yo ni. Ukhu na gha sọ egbe. Sokpan vbene egbe na ye, vbene egbe na ye, owa, a gha wa. Ovbi ne ọ dia mu. Ike egbe wa ni khin. Ike egbe na gha ye. A do bẹghe wẹ, ọtẹn mwẹ ghi ma rre ba gbe ka ọna, ọmọ tọ rẹrẹ. Ọha na be ọkpọkua. Avbe bandit kua vbe ye, vbe ra vbe ye ni khuo ni, iran vbe bian bele mọ ni. Akabọ. Ẹhẹn. Ẹgbẹe ni ọ vbe yọ, vbe yọ. Eni a ya ọyi wẹ, a khẹ ghi vba gun otọ ni wa nẹ, ovbi rẹ ne ọ diọn ghẹ, ima ra be, ne wa rọ vbe rriọ. Ẹ o, ẹ o, a ma yẹ kẹ, ẹ nọ kẹ kẹ. A ma mwẹ wẹ, na la wẹ baba, do gha emwi, baba do gha emwi. Ẹ vbe gi mẹ ru ehe. Vbene ya ma khama ọtiẹn, ovbi iye ne ọ diọn nian o. Ọ gu ma gi mẹ rẹn nian. Ọ yi mẹ tu wa wẹ na o. Na tie ima na be sẹ owa. Ne ima bọlọ ogun aka mwẹ ogun na, ke mẹ wa tie ne ko sẹ owa. Ọ nọ ni wa. Ẹ o ghe papa. Ọkaegbe, ọmọ vbe gbe fian yo. I ma rhie abe na ma guan kan na. Ọmọmọ. Ẹ ọmọmọ, ma. Ọ wan vbe ra. Kakabọ. Gbe emwi i ghẹ wẹ, irẹn ọkpa kpọnmwẹ ọkpa. Iran ni ke ẹkpo nọ. Iye ke iran la yọ. Otọ kpọ. Irẹn khẹke ne ọ gha tọ ne avbe ediọn ni khuo. Avbe ediọn ni khuo ni, ne iran na do vba wẹ ni. A ma gba. Iran i bu irẹn, a do khama baba. Vbe ima khian, irẹn i tua bu wẹ dee do ta wẹ, ghẹ ne etẹn rẹ kha ẹre. Uwẹ a ghi ọnọ wẹ ta na. Ma fẹ ne mẹ. Rhunmwuda yan ọtiọn, etọn vbene a biẹ, a biẹ. Irẹn rhie rre iran, but Ọkaegbe, ẹ na khin. Ẹmwata da, vbene a wẹ vbe ẹgbẹ na. Wẹ emwi ne ọ diọn, ọ ya khama Ọkaegbe wẹ, baba, I khian gha khuerha mwẹ. Gbam. Uyo gbe yi. But nene ikhuo na i do a li ekẹ rre na. Eva ni mẹ ma, na ya fian yẹn fian rhurhu. Wẹ ghi dẹka ya khin, ọ ha mu vbiẹ rẹ. Iran ma ru eni ẹdẹ. Ọ vbe kẹ nian, iran ma gha la ẹe. A ya, wẹ mo ka gbe ya ere iran. Ọ ya vbe kunu ya do khama yo da gha khu. Ọ yan vbe ya dee. A vbe kha wẹ emwi ne ọ ma gba. Ọ ya mẹ tie khama na wẹ, mẹ wẹ, ọ yi mẹ ti mẹ, nọ yi mẹ tu wa su wa na do guan kan. Na ya kha imẹ ya be wẹ. Ma gha wa. Wa wa ka wọ tọ nẹ. A yi kia kia nene oke. Ne mọ ni kẹ e. Rhunmwuda vbene a biẹ ne ọ diọn ni, a biẹ ni kẹ e. Ọ gie emwi na khin. Ya wẹ ne u khare. Emwi ọkpa khian ya mwẹ ko yọ wẹ, ba do ta ẹsẹ wẹ, a mu ada tie ẹgbẹ. Awa wa. Zẹ vbe uwẹ na Ọkaegbe. Ọkaegbe ọtẹn mwẹ sẹ. Ya ju gbe. Sokpan kpa nọ. Ẹ gha gbọ lele ya wẹ. Ẹ o lele. Ya wẹ ne ọ khare. Mẹ ma ta ghi mẹ yo. Ọkaegbe ọtẹn mwẹ nọ sẹ. Ah. Aro kpọ wa do mu efẹrẹ rẹ ni ya. Ọ ma ota yan ẹ. Ya kpa. Ọ wẹ emu wa gbata. Ọkọ wa. I ya khama ẹre vbene etẹn vbene ikun ya lọghọ ẹre. Ọgbọdẹ yọ. Ọgbọdẹ yọ. Miẹn. Uni ẹni wẹ dẹ tuzọla nọkhua na. Ọ sẹ na wa mu ẹre, agbọn ya ẹzugbo, ẹzugbo vbe nọ. Ya rre owa. U la. U gha rre evba. Abi, abi. Gba, vbene a vbe tuẹn ya yan. U ghẹ miẹn vbe u ma rre, u gha rre evba. Abi, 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 tọ ne ma wa. Okoko ẹ tie a kha wẹ rre evba le, ẹ ne ọ mu ẹre ye ugha si. Ọkaegbe na wẹ ne imẹ a rre evba vbe ogisẹn vbe okpia vbe tuzọla nọkhua ni vbe uni ẹre na nian. Mẹ uhunmwu Ọkaegbe vbe ovbe. Ẹgbẹ ne te imẹ ni wo mu, ẹgbẹ ne ukhọrọ mu nọ. Ẹ ne iran ya miẹn otọ. Ọ dẹn. Ee, ima titi kua nọ rrọọ. Ọni wa fi iran eva ni kẹ mwẹ obọ. Uwu iran eva ni nian. Ne ọ fua ne ọ rrọọ ne iwẹn ni, ima titi kua rhie azẹn ni. Ima titi kua, ọ rhie azẹn nọ ni. Mẹ mudia khọ ne ọ ka gbe ya ta. A ma gba nẹ, ke ma fi gbe nẹ. Ọni na rre, a vbe tọn ni ma mwa. Ah! Ẹ o, ima titi kua, ima vbe khian rhie ọkpa yọ, ne ima rhie ọkpa ya. Ma vbe rhie ẹgbẹ ye otọ, ẹ ma vbe khian khian vbe ẹvbo na. Mẹ, emwi a vbe khama wẹ, ọ gha rhulẹ lele vbe ulẹ vbe okhian bi sunu ya gbagbo. Ẹ a mu gbe gie ẹre nẹ khọn. Viẹ ẹtin mẹ ni khuo mwẹ obọ vbe unu na wẹ ẹgbẹ ima na, a gha wa vbọ. Na do a gu mẹ si ye owa. Uvbi ẹmwẹ ya lu uhunmwu egberra ghẹghẹ, ya bẹ ima titi kua, ya. De ta kughe ikhuo vbe obọ diọn nian nọ na gualọ ugha kpa vbe owa erha ima rẹn. Mẹ vbe khẹ iran. Kọghe. Iyodọ vbe ọkaegbe, I na wẹ ne I vbe ya tuẹ. Ọkaegbe, ọ wẹ ọtẹn ima ma mu egbe ne ọ ya gha khu ne ima rhọkpa yeye. Ẹmwata, mẹ ne ọ vbe yi mẹ vbe ya sẹ na, mẹ vbe kan ba. Ẹmwẹ ne irẹn tama mẹ, ẹ mẹ kherhe, egbe wa wẹ mẹ, ẹ mẹ na wẹ mẹ vbe sẹ dian. Ọni Maria be, ọ wẹ irẹn gha khu. Ọ wẹ irẹn gha. Ọ ma o, ọ ma na i Maria be, ọmọmọ ne odẹ na biẹ imẹ obọ, rhunmwuda ne I na okhuo. Ọ wẹ irẹn vbe rhie ugha kpa mẹ vbe owa erha mwẹ. Ọ wẹ irẹn rhie nuẹn. Ọ wẹ ma eha na, ọ wẹ irẹn rhie owa ni ma. Vbene owa ni wa ye lẹlẹlẹ. Ọ wẹ irẹn gha, wa zi egbe ni ma vbe Maria be. Ọ gha gha owa ni. Ọ ma ya osiẹn, ọ ma ya osiẹn ghae. Ghe, a wẹ do a sia mẹ vbe. Ukhuẹ baba. Te ọ khian ghae. Ma izẹ lọghọ, ọ gha gha kọ. Wẹ wọn wọn rhunmwuda ni ma wẹ ne ọ rhie ne ima rrie ọkpa kan, vbene ọ na rẹn ghi mọ ọdiọn vbe owa. I ma rẹn miẹn Maria be, Maria be ma gbe imẹ kpa, ne ọ mudia fẹsi mwẹ, wẹ rrie ọda mwẹ, ne ọ do khama mwẹ wẹ irẹn khian gha kọ ima. Kọye. Ye tuo ma kọle wo mi. Ẹ ya te kọye. Ma vbe wẹ ma gba gui, eke ma vbe ra na gba gui, evba ni ma wẹ na vbe gba gui. Rhunmwuda erha, ọ wẹ irẹn ọkpa ghẹ rhie irẹn biẹ, ighẹ irẹn ọkpa khian mu ku. Ogbobọ i mu ku nẹ, eke ma vbe na, eke ma vbe na gui, evba ni ma wẹ na gui. A ọ si ogia mu ọmọ su lele. Je, ovbi iye uwẹ nọ, wẹ ya kan mẹ. Ọ kan wẹ o, emwi ne ọ kan ra kan wẹ. Ọ ma, de uwa vbe ra mwẹ gba gui, ẹ gui, ọ ma kan mwẹ, ẹ, imiẹnfan vbe owa. Te mẹ nọ nian. Ọtẹn, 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 ma vbe ra ọtẹn, wa wo yin ya tẹn gbe. Erha ye egbe ya hin ovbi Calabar ni. Sẹ vbe vberriọ? Ẹn, wa sẹ owa ya nẹ ra. Ya nẹ ra. Ẹn, emwi ne ọ zẹ na wẹ ne ọ bu ẹre. Wa ye rhie nẹ? Iye ti vbe ya, iye fian vbe ya. Ale mwa nua khin. Ẹ la mwẹ owa. Eni wa, eni wa tama. Ye, mẹ nọ sunu na. Ẹ, ovbi iye mwẹ. Gie mẹ. Te a sẹ ẹdẹ, a i vbe sẹ. Oi. I ma mu, ekpokpa ma eva wa. Mo na dẹ. Da dọghe ikhuẹvbo. Ẹ, erriọ nọ. Iwẹ miẹn uwẹ na i wa winna. Ẹ te vbe mẹ gu mwẹ lo, ẹ yan gu mwẹ lo ẹ. Awa, ẹ ku vba bo. Ọghe mwẹ na ikue, mẹ ikue ni vbe wẹ. Ẹ o, i je vbe wẹ. Iye. Kọ, a vbe kpogbo sẹ. Ọ vbe nọ, vbe ọ die? Kọ, yo le evbare nẹ. Uwẹ khẹ mẹ ne imẹ le evbare. Ọmwa gbe mẹ ko. Ẹmwẹ, ẹmwẹ guan na, ẹmwẹ ke guẹ ko ede. Erriọ usakan, iyuẹ le evbare khẹ wẹ. Ah, dare, ẹki wa kọlọ. Kọye. Ẹ iyuẹ. Wẹ ma iyuẹ. Wa gualọ vbe ma, mẹ ma khama wẹ ne uwa i la ma. Iye, I lele ọtẹn mwẹ a die owa na. Ọ tuẹn. Ọ wẹ ọtẹn yẹn. U ma tuẹn. Vbene erha wẹ gheghe irẹn ọkpa ghẹ rhie irẹn biẹ ni, ighẹ irẹn khian, irẹn gha khu, wẹ te irẹn khian mu owa. I ma ghi gualọ uwa vbe egbe, because uyinmwẹ dan nọ werriẹ uwa, ọ vbe gu uwa. Erriọ wa khu iran. Wa miẹn wẹ, wa vbe ra wa mwẹ ẹgbẹ zọ, ọnii wa vbe sẹ na khu. Wa vbe gha gha ẹgbẹ na nẹ. Ọga ẹnẹ. Ọga ẹnẹ, ọga ẹnẹ. Vbene I khuẹ, erriọ I khu ivbi erriọ nọ, erriọ mẹ vbe khu iran, iran werriegbe a dee. Ọ wẹ iran gi iran tota yi. Ọ mẹ zẹ vberriọ nian. Ọ yeri mu. Ọ ma rẹn ọga ne ima ra. Ọ ma rẹn ọga wa ne ima. Ọ ya wa khian wa ẹfẹ yi. Wa khian vbene wa khian ni. Ya miẹn owa mwẹ. Ẹ wẹ ne a la wa na. Ye wa gu khuẹ na nia, wa gu khuẹ ẹvbo na. Ikue, uyinmwẹ ra vbe iran. ma. U ma miẹn ẹvbo ne uwa lele ku vbe ẹvbo na, ọ ma do wa. Ọ ta yo kpẹkpẹ na ma. Ọ ya ta yo kpẹkpẹ na ma. A na wẹ na gele gbe ọdẹ na. Eh? Ne imẹ ke gu uwẹ guan. Eh? A na wẹ ẹgbẹe ọre a do biẹ ọmọmọ fi uwẹ re. Eh? Ọmọmọ ni ọ wan nẹ. Eh? Ehẹn, la wo, ne u gbe yọ mwẹ re. Ah, ah. Okpia hin nian. Unu kpo mẹ a ya rhie ẹghẹ ne ugbẹ, unu ẹghẹ mẹ a ya, mẹ a rhie yọ na. A wẹ a. Ah, a ma wẹ. Vbene imẹ ya ghi mẹ na, mẹ ma sẹ mẹ a rhie fo. Mẹ ma yayi mẹ a rhie fo. Na wẹ wẹ vberriọ. Rhunmwuda mẹ tama uwẹ na nian wẹ, ne I ro hẹ, vbe ẹghẹ mẹ ne I ya ro hẹ, uwẹ ẹ o. Ọ ma, dẹdẹ ne I ro hẹ na, dẹdẹ ne I ro hẹ na, mẹ wa khuẹ na, ya do tama wẹ, ya ro hẹ na, ya do tama wẹ. I ka fo na, ya kpa o. Ya do tama wẹ. Ẹ te ya mẹ ni sa, ẹ vbe mwẹ vbe gu ẹguan, u do mẹ sa ni gu ẹguan. Iya, iya. Ẹ na tie Imariagbe. Wa ma dẹghe mẹ. Wa gua tuọ mwa. Mudia, mudia, mudia. Ọghe ukhu ni gua yi vbe ẹdẹrriọ ni wẹ, ne ọtuẹn ne ọdiọn ọghe Imariagbe ne ọ mu owa. Ọ si ẹwa ma tuọ mwẹ na. Ee, lare. Gu mwẹ gu uwa guan. Ma miẹn egbe ima na. A i gha khu ne okhuo. Ọmọ okpia ọkpa gha rrọọ nẹ, okpia ne ọ yan vbe ya, oghi irẹn ne ọ hia zẹ ne uwa. A sinmwi ukhu ne uwa mu ma oyi na, ukhu ọ sinmwi ọmwa. Iran ya fẹ ne ọ sinmwi ukhu, ẹdagbọn ẹre ẹdẹ nẹ na. Wa ru ẹwaẹn biẹka na. Wa miẹn ẹwaẹn ye uhunmwu uwa, odẹ vbo, wa vbe mwẹ ọdọ. Ẹmwẹ agbọn na ọ sẹ egbe nọ. Ọ sẹ egbe nọ ne uwa miẹn gha sinmwi ukhu, ukhu ọ sinmwi ọmwa. Wa ghi yan o. A sinmwi ukhu. A sinmwi ukhu, ukhu ọ sinmwi ọmwa. Wa ye mwẹ ọdọ. Wa ye mwẹ ọdọ. Wa ka, wa Egbe wa wọ nẹ. Nọ tu ekua nọ ye na gha rẹn ni, na sa mẹ ye. Ọ ma ti dọlọ yi. Ẹ o. Imariagbe ne owa ẹre di gi gbe nẹ ni, a ka do mu owa erha mwẹ na. Gọe. Vbe ọ ya zẹ ọre, erriọ vbe a gi gbe. Ọ, erriọ vbe nọ. Ma dọlọ ghe ma ya, ẹ te dọlọ ghe ji. Agbọn de mu ẹyi iran bọ. Erriọ wa nọ vbe ye mẹ. Ya rriọ. A sinmwi ukhu, ukhu ọ sinmwi ọmwa. Enikaro mwẹ o, wa la wa bu rre. I ma ghi rẹn emwi ne ọ si oyan ghan rre. I ma ghi rẹn o, emwi ne ọ ke ibo ye okhuẹ. Wa la o, ne uwa do gbinna igbinna na o. A sinmwi ukhu, ukhu ọ sinmwi ọmwa. A sinmwi ukhu, ukhu ọ sinmwi ọmwa. Ẹfe baba vbe ọ na zẹdẹ ghi ẹfe. Enọ ya sẹ wa na nẹ, oghọghọ ẹre nọ. Iyayi ne ọ mu wẹ kpa wa rrie ẹguẹ, oghọghọ ne uwa ni. Iyare! Vbọ sunu? Vbọ wẹ? Ọ na hẹ ẹbọ buke na. Ẹ, je. Ẹdẹ ne ọ ke sunu. Ti ori kpede ya nẹ. Iye ne ẹmwata. Ẹ, je. Awowo je. Ọkpẹran akpẹran ẹmwẹ. Wọn ya mu. Isẹ je. Enọ wọ kọkọ wẹ, ẹgbẹ wu. Isẹ je. Oghọghọ ne ọ rrọọ, ekpọnmọ a rrie. Isẹ je. Ẹ i viẹ. Ẹ je. Ikua ẹfe. Wẹsẹ je. Ẹ viẹ vbe ẹguae vbe. Wẹsẹ je. Kọ je. Kọ je. Jare. Kpẹdẹ ha. Dẹgbẹ hiẹ bọ. Ọmọ ne ọ rrọọ ya dee. Kọ ẹ. Ẹmi obọ ya wẹ. But usẹ dian. Ọtẹn a sẹ dia. Ya ye ya vbe ma vbe owa. Ya ma, uwẹ vbo? Ma ya wa ma, ma ro sa rhurhu gberra wa. Emwi ne uwa mu rre na, erha ima, ye ba ọmọ, ye ba ọmọ, emwi ka biẹ ma ẹsẹ. Wa ye miẹn, miẹn ghẹ wẹ, ọ la ọ, ubi ọ, ẹ, ne kẹ ọgba oghian. Ọgba oghian. Ọ na vbe rọ ẹtin gba oghian. Ẹ, mẹ wa ye ẹgbọ ma wa ya bi ọvbehe ra. De ne ọ ghi ma. Ẹmwẹ ne ọ rhie oghọghọ, ẹmwẹ ne ọ rhie oghọghọ ne u ghẹ vbe gie ọmwẹ wẹ. Ẹ wẹ gualọ. Ẹ nọ. Ọdafẹn mwẹ gha ya mu okpọ vbe eko rre do vba wẹ, wa vbe owa. Ẹhẹn, ọ gha la obiọ, ovbi wọ khian biẹ. De Osanobua, avbe Osanobua mẹ vbe ghe. De ọ tọ vbe rhie rre vbe ba ọghomwẹ. I vbe biẹ ba ẹre. Rhunmwuda ehan ni nọ gu imẹ ni na nian. Mẹ a ye miẹn biẹ ba ẹre, biẹ ba ẹre. Ọdafẹn mwẹ, ọ solo mwẹ gogo wẹ gbe evba. Ọ la ọ biẹ ba ẹre, ọ rẹn te gba owa. Wẹ sẹ ghe eva mwẹ. Wẹ sẹ ne mẹ a te mu uwẹ vbe ne ọ ma. Ah, ẹ na wo kpa kan mẹ a te a mu ogie ne ọ vbe sẹtin vbe a ibu wọn dee. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ. Ya gha rhie nuẹn. Ẹ, wẹ sẹ, ẹ rhọkpa. Ya sẹ owa. Ọma khian dee sẹ uwẹ. Wẹ sẹ. Ah! Ije! Ije! Bọkhi! Bọkhi! Uwa vbe eso, imẹ wa ha kpagbe vbe odọ. Ẹnẹ kere yi na nọ. Iya, fian ma nọ, fian mwẹ fi otọ o. Emwa ni, ọ ma vẹ mẹ, ọ ma gba mwẹ die na. Ọ ma gba iran tua, ọ ma gba mwẹ die na. Eh? Iran ya gbe ni. Imẹ ghi ghe vbene ọ ghi ya, iran ya tua ẹre, iran wa. Imina gan wẹ. Wẹ rẹ. Lare ya, e typhoid fever wa uwẹ na. Typhoid. Okpia ni nọ mu ukhunmwu rre ni, erriọ wa ya gie typhoid fever. Ọ wi mi dandan mi na vbọ. Ẹn? Uwa mi na dan. Uwa mi na dan. Awa. Awa. Ọ gha re wẹ, eghian mwẹ levba ni rre. Iran miẹn obọ. A wa gua mẹ, ọdafẹn mẹ, I ma gba khian ọmọ. God forbid o. Dakpọdọ wẹ na, you who? Ẹgogo vbe do nẹ o, afianma viọ nian tete. Iye ni na ka lọghọ na guẹ. Imina ni ọ de zẹdẹ ne ọ yan ra mu rọ. Imina ni oghọghọ ne ọ rrọọ a miẹn. Imina ne uwẹ, u gua kpagbe vbe rrie ole, rrie ole. U gua kpagbe na ha. Wẹ kpagbe hẹ. U na kpasẹ ọlọghọ na. U na kpasẹ uwu. U na kpasẹ ehi ko ne ọ rhie na, u na kpasẹ a. U na kpagbe vbe rrie ole ni. Akpọnma wẹ nẹ. Ija. Wa la ma ni eke na. U yọ mọ gbe, ma yọ mọ kho. Jẹgbe wẹ rrie egbe. Jẹgbe wẹ rrie egbe. Jẹgbe wẹ rrie egbe, ọmọ ne egbe da, jẹgbe wẹ rrie egbe o. Ẹbibin iran zẹ. Ọmọ na ye egbe ta ima wa, otọ ne ọmọ mẹ. Ijọ. Wẹ ne oyi mwẹ. Wa sọ gua. Emwi ọkpa yan ya gua. Ẹzẹ vbe ma wọn, a vbe guẹ ma gie. Ẹzẹ vbe ma gie ma gie. A khian vbe rre. Ọlọgha ma gua. Ọla bẹ ne okpia. Edian vbe vbo? Ma sẹ edian. Oya ye ne ọ ma nọ, ne ọ ma wa nọ. Kakabọ. Ke imẹ ke ọtẹn mwẹ, ma do zẹ vbe iyo. Rhunmwuda ẹdẹ wẹ, a ke wa gba agbọn, ọ ghi gba vbo. Ne ọ ka ife ne ọ vbe de na. Ọ na ma do miẹn wẹ. Ife ye rre. Ọ te vbe kọ wẹ. Gele. Wo ka vbe nọ wẹ, ọmọ wa mẹ. A de ya rẹ owa. Ọghe ọmọ wa vbe nọ rọ. Ẹdẹ ma wẹ yo ma na. Gbo! Na wẹ, vbene I miẹn sẹ na sẹ na, wa gbọ wẹ ne okhian. I na wẹ ne ẹdẹ wan ye owa na. Ọ na ya vbe, I na wẹ, ere mu ere ke kalọ yi. Ọdẹn. Okpia khin. Ọdẹn. I na wẹ jẹ gha gbe. Ọ na miẹn wẹ ye ne uwa wa wa na wẹ, wa miẹn ghẹghẹ ne ọ miẹn ghẹghẹ. Agbi. Emwi na lo vbiẹ na kota. Ẹdẹ mẹ gbe ọwa kpa okporo ka wa fi ne iran wẹ wẹ. Eya sọlọ ko ha. Iran rrie. Erriọ nọ. I na wẹ erriọ nọ. Erriọ wa nọ. Ẹ ti ma mu ohan ni yọ. Ya ni ẹ tuan tuan tuan. Okpia atẹmwẹ ghi mu ẹsẹ. Eni ya vbe yi ma vbe rre na. Nọ ye vbe kẹ mu ni. Wẹ wẹ na ye ifi ero da o. Ifi ero da o. Kevbe na fi oke aba. Asọn wẹ ma koko igho ye otọ. Ẹmi ya fi. Ẹ ma ọtẹn na zẹ vbe na wẹ. Ma vbe igho kherhe vbe otọ. Ni ma ya fi. Ifi ne ọ de na. Ma na zẹ vbe na rhie gue ne ugu ma da. Wẹ a do bọ vbe rriọ, u gha miẹn rhie ni. Adazẹ nọ, emwi ya gu ẹ. Ena mọ saburu yeye. Gọe. Agọ. Yọ wẹ. Ọ bu ẹbọ. Vbene ọ bọ sẹ. Ọ bu ẹbọ. Kakabọ wọ kpọlọ sẹ. Iya, I know ni. Dene kpọlọ vbe va. Ah. Ó la wo. Aka nẹ de agbesi ọ vbe rọ ye. Emwi ọkpa ẹre ni khan mu uwa. Wẹ wẹ, abuẹdẹ ye Ẹdo, abuẹdẹ rre. Erriọ wa nọ. Vbene ọ wa ye na, a na miẹn wẹẹ, ọ sẹ ẹghẹ nene uwa ya lo ẹre, a bu akhuakhua ne orinmwi. Ao. Wa nọ, ne a do a lẹgbe egbe, a wa ta ye otọ. Wa họn na nian. Rhunmwuda, de te uwa wa rẹn nian, uwa miẹn eke na ẹghẹ awọ ọmwa ni vbe khin, uwa gbẹn. Evba wa tie na ye otọ. A do ni, a do ni. Vbene uwẹ ye, ima ya do ni. Okpia kpẹ. A do ni. Ohu do kere. A gha tie usẹn ne ima ya gualọ, ma guẹ. A guẹ ye otọ. A mu ẹgbẹ egbe ye yi. Ọma, italẹ vbe rọ. Sokpan ọkpa ne uwa ghẹ gu ne uwa ya rre sin wẹ. Ma nẹ do ya ẹkpita ukpọn ne ọmọ mwa ye ẹzẹ, a ka, ya ka, a ka tọ na nẹ. Ekun, ọnọna na. Ne ọ ghi rre evba nian wẹ, ọ ghẹ ke na, na mẹ ni ka wẹ. Iran ọkọ ne u fi emwi ghe. Ọ te, imẹ i te vbe. Ima da bẹrẹ okpia ẹkpẹ. Imẹ i te vbe. Eyi, a ta sọba. Emu rre. Osa, emọ vbo? Awa vbo? Vbene ọ vbe na dian ba? Emọ ya odegbe ra yan. Gbe ra yan. Iwọ ta fo wẹ ni ghi vbo? Ọgbọdẹgbe ọ ta fo wẹ ni. Emu wi yan ni. A yan ghi vbe ma. U ma understand. Ma wa rre, mẹ wa vbe na wẹ, na mẹ ghe ni owo, ẹdẹ ọkpa na ma tama mwẹ, ọ ye bọ wẹ mwẹ. Imẹ, ọkọ mwẹ la wa ni na la wa. Mẹ ya ya. Mẹ vbe kene okhuo na si ni, okhuo ghe ra, okpia mẹ ghe amukhun na. De okhuo. Wẹ i ka ni wo concern ukhun. Wẹ i ka ya ni na khọre, khọre, wẹ ne okpia khọn, wẹ gbinna. Mẹ ni gbọna dẹ vbe agbọn. Wẹ gbe ma bu ọmọ vbe iye mẹ wọ oghe ta. Wẹ a ru ẹwaẹn vbọ. Wẹ a ru ẹwaẹn. Iye do ya wẹ fi oghe. Ru ẹwaẹn. Mẹ ma vbe guan ye mẹ na, na nọ kpa nọ wẹ, na vbe mẹ nọ, na je ria, mo khian na je ria. Iwẹ ẹbọ ni ya ku mẹ. Iwẹ ti mẹ bi ku mẹ, mẹ na wa la wa ba. Ọ ye mẹ do ba du wẹ dekun igho yi. Ma dekun ẹ. Ọ ma vbe kpa ye wa ni. Erriọ zozo. From house to house, ọ dede khin. Owo. Avbe kpọnmwẹ Osa. Kọ. I te wan egbe ma rran wẹ, vbe ọ gha wẹ na? Ẹ ne kherhe, ẹ ne kherhe. Ovbi iye mwẹ na. Ọ te ba gbe, ẹ gia gie. Ọ wa mu mwẹ kọkpa ne ọ ma mu mwẹ lele. Ọ na do mu mwẹ gie ohẹn. Ohẹn ghi zẹ vbe egbe mwẹ. Ọ kpẹ na rrie ẹre oyin wẹ rere. Ovbi iye mwẹ na zẹ, amẹ kọkpa ne ọ ma mu mwẹ lele. Wa gbe. Ọ wẹ sẹ, ovbi iye na kan. Kọ je, iyan, kọ. La oje. Kọ. Lahọ ẹgui, ọse nọ vbe khin. Ẹ na wẹ ne I vbe ta ẹmwẹ na vbe ma wẹ. Owa erha ne ọ wu sia ẹre, wẹ na wa miẹn wẹ ẹzẹzẹ wa i wa gui ẹvbo vbọ khin, vbe ọ sunu vberriọ ni, okhuo vbe sinmwi ukhunmwu vbe ẹdua. Okhuo sinmwi ukhunmwu vbe iye ogieva mwẹ. Ẹ na wẹ ne I vbe guan yọ zẹ wẹ ọse ne ima wẹ vbe khin. Ne uwa mu ẹzọ ye otọ, okpia ọre rhie ukhu vbe igiogbe, ọ rhie ukhu, ẹ okhuo. Ọ ya mwẹ wẹ ne I vbe tama wẹ ogieva mwẹ, ne uwa vbe ẹwẹ vbe ẹzẹ ma, ẹmwẹ vbe a jọ zẹ ru. U guan nẹ? A guan fo. Ẹn. Ẹ o. Wẹ ọ mu khian mu obọ tan ne imẹ sẹ ukhuerri miẹn a re. Ya ima wia. A wẹ. Mama gui. A gha wẹ ya. Ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ. Iye mwẹ. A ya gie uwẹ uhunmwu. Ọni mẹ. Wẹ ọ ka gbe. Wẹ ọ ka gbe a. Ima gui a. A uwẹ mẹ vbe ta yi. Ne uwa i na wa khọn ẹghẹ ya ẹghẹ ya nini ọ ghi ma. Ẹ i na wẹ ne I vbe gu uwẹ guan zẹ wẹ ọse ne ima wẹ vbe khin. Uwẹ wa vbe ya ba mẹ fi ẹzọ. A ya gie uwẹ uhunmwu. Ẹ o. Emwi ya na o miẹn ọ ta. Ọ ta. Ọ sẹ vbe ẹrriọ na. Ukpẹ ne ọ sẹ otọ gọ. Ẹ gbe. Uwẹ mẹ ogunu. U ma ta evba ka rrọọ. Ẹgui. Lagha gui o, ọse ma khin, ọkhọn wa ya gbele gbe uwa. Wa gbele gbe uwa ye ẹvbo otọ, ye ẹvbo ukhu, wẹ ne okhuo ne ọ rre owa ọdọ, ne ọ vbe rre owa wa, wa khọn ye ẹvbo otọ. Egbe vbe ọkhọ uwẹ, wẹ na vbe sinmwi ye otọ, sinmwi ye owa. Egbe ma vbe ọkhọ uwẹ nene owa ọdọ ne u ye. Eni a gbinna yọ, khẹ iran gualọ egbe iran, ladian rrie eke na rhie ẹtin talọ ma, ladian khian. Gaza. Kọ. Kọ. Ya sẹ ọghe ọkaegbe o, ọ keghi fi. I mu evbare ye uhunmwu nana, wa wẹ ne ọ ya rran. Mẹ ke na rrie. Ma, wa rrie evbare ma. Kọ ide o. Emwi khọ. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ, ọ wa ye kpokpo mwẹ, kẹdẹrẹ wa gbe. Ọ ma gie egbe ọkhọ mwẹ, wẹ ne I gbe ikun eni, ma vbe iran si ye ọkpa, ọ wa ta tigba kẹghẹ, ọ wa mẹ mwẹ gie egbe ọkhọ mwẹ. I na wẹ ne I vbe do mu ẹre ye oma ru, ne I gu vbe wa. wan yọ, ne u ghi rhie ibude mẹ. U gele wẹ ọtẹn mwẹ, ivbi erha kpa iran vbe avbe igbe ya gba dee. Emwi kọ, erha iran ma o, but iye iran nọ rrọọ. Ẹo, abian bibi, iran ma, uniẹ, uyinmwẹ iye iran, ọ wa vbe gu iran. Ẹjo, ẹrriọ obọ yọ, wọn ẹ o, eke na suẹ, orhu ọmwa sa suẹ sẹ, ọ rhie agbamidi, ilele ẹ o, iran ma. Iye ma. Ya ka ẹ. Na go ne da tama wẹ. Iye ma. Wẹ wẹ mẹ vbe rhie obọ gbe amẹ ne uwẹ tae. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ sẹ na wẹ ni be. Iyẹki. Ọ wẹ emwi ghe dida gho yi. Mẹ ghi ye vbe owa na na. Ọ ye mwẹ wẹ emwi dan fẹko ye egbe ẹre ma nẹ. Wa ye na, ọ kpẹre ne I ke wẹ ne I zin egbe ẹre, ne I ghe ẹre, ne I ghe ẹre. Ugbẹn na miẹn wẹ ọ khian khian khia vbe alala agbọn ne ọ ma fo vbe otọ. Ẹ na wẹ ya vbe tie wẹ ne I khama ruẹ. I gha rre imina, I na wa mina, I kevbe rhie igho lẹ yi. Ofẹn ya la ẹre, ofẹn gha la mwẹ igho, ọ gha la mwẹ igho, ọ gha la mwẹ igho. Ẹdẹ gha ghi gbe ugbẹn eso ne I na kha wẹ igho mwẹ ghẹ iran rhie mwẹ igho. I kevbe rhie igho yi, ọ ma ghi fo, ọ i dubu. Ẹ na wẹ ne I tama ruẹ. Imina kẹkan ni hin. Awa. Ofẹn, ofẹn vbe igho vbe ne iran vbe ya kan egbe. Ọna imina kẹkan. Deghẹ u kpa sunu ni, ẹ wa na khama mwẹ wẹ imina kẹkan ni. Ọnọna na wa kha na nia, vbene wa gu wẹ guan, ne wẹ tie imina kẹkan. Nọ ka vbọ, mẹ ka wa rhie ukpọn mwẹ wẹ, a ka ma wẹ wẹ, ifiẹn o, u mu egbe ye otọ, ne u ya ẹko yin khian kẹdẹ ne a dee, lọghọ, a ke miẹn egbe okhuo vbene uwẹ ye. Ọ gha dobọ aro ọ ma kpọ, uwẹ sẹ kakabọ, u kha mwẹ ne I khẹ sẹ. Emwi ọkpa rre evba wẹ, ọ wẹ obọ a kpẹ gbe ẹkpo, unu ẹre wẹ i yo. Sẹ hia, wa i vbe ghe yo ghe rre deghẹ ifi mwẹ ma na rẹn ọdẹ, ebakuẹ ọ i ma re. La wo wo, u kha mwẹ ne I khẹ sẹ, emwi ne iran tama wẹ na. Iwe ni wa wẹ wẹ nu ẹre wẹ ẹ, yọ ne okhuo yọ mwẹ. Emwi ne I tama wẹ wẹ, imẹ te gha lọ koko vbe dẹ. Ke uwẹ ke mu, emwi ne uwa wẹ egbe fi, ne uwa die owa. La ẹbu mwẹ na diguẹ mwẹ na, iye te wẹ ne I diguẹ, u hia sẹ nẹ. Ọ ghi ma o, ọ ghi khọ o, ukpo, a ka miẹn, a ke miẹn otọ wa. Ọmọ na, ne u la o, irẹn vbene ọ ye vbe khọ wẹ wẹ, wa ghe erriọ akpo ma da ma ye wẹ. Sokpan ọkpa nọ, wa vbe ke obọ na vbe ghe, u vbe ke obọ na vbe ghe. La o. Ne ima gba do koko emọ ni vbe ọkpa, ne uwa na vbe tọ, u vbe rhie emọ ni, ne tu nene iran tọ vbe rhie iran. La o, I wa kakabọ yi, I mu egbe mwẹ ya rhie otọ wẹ, ne u la o, u viọ emwi ne uwa tie owa. La o. Irẹn ne u ta na mwẹ. Ihọn ikue, wẹ u gha viọ emwi a tie owa. Baba ma wẹ, ẹ i na tẹ mwẹ wẹ, ọvbokhan mwẹ ne uwa, ọvbokhuo ẹre ọmwa, ẹ i ye vbe emwi ne te rre ọmwa rriọ na ru. Rhunmwuda vbene uwẹ ye na nẹ, ọ wẹ ta ne erhunmwu nẹ, ẹki ovbi ẹghẹ fi ọmwa. Ne uwẹ vbe ya kpa ọmwa vbe kẹdẹ rria ye na, ọ ma rhọkhọ ẹre. ẹ i te mẹ ro ẹre. Sokpan, I wẹ ne ọ sẹ ẹghẹ ne wẹ vbe ẹghẹ na mu do sẹ, a ke rhie yan otọ. Rhunmwuda, erha mwẹ ke do gu otọ ya ẹkpo tama mwẹ wẹ, ohunmwu gha mu ọmwa, a i na ehunmwu ghe emwa. Lahọ, vbene u ghi ta nẹ na wẹ u kue yọ, wa viọ yan tie owa, uwẹ ke nọ. Ya ro ne uwa dee, n do dọlọ uwa nii. Ka do dọlọ dee ra khuẹ, ya khuẹ nẹ. Ọ rre ẹdẹki ọba, viọ emwi a die owa, wẹ vbene ẹdẹ ima ye, wẹ viọ emwi la wa ne deke. U lahọ, wẹ si, wẹ si, sẹ ọkpa ne u fian biẹ mwẹ. Ọkagbẹ, ọ wẹ emwi ne orhunmwu ọkpa miẹn, ọ i kpi. Orhunmwu ọkpa zio, ọ i gbi vbiẹ vbiẹ. Wẹ ne I do khama wẹ, emwi ne ọ sunu da mwẹ na. Ovbi ẹghẹ kherhe ne ọ gberra na, ya wa, emwi ne I khuẹn sẹ, ẹdiamwẹ obọ ya. E wa ye vbe uwu egbe. I ghi ghẹ, I ghẹ, I ghẹ na wẹ. Ma yo yọ. I yo yọ. I na rhie ọghe. I ye wa la evba. I ma he guan. Ọ wẹ emwi ne ọ sunu gie owa mwẹ na, ọ wẹ ne I si owa mwẹ koko. Ọ wẹ okhuo ọdiọn, ọ ro ẹre, ne kherhe rre owa, ọ wẹ ọ si ẹre. Ọ i gbọtẹ. Okhuo ọdiọn gha ro ẹre, ne ọ kherhe ne ọ rre owa. Ọni okoko ne ọ rrọọ na, sokpan ọkpa nọ, mẹ te gu ne ọ diọn guan ne ọ ru ẹre, wẹ ne ọ viọ emwi ne ọ die owa. Ọ kue yọ, mẹ ma ghi rẹn vbene I khian ya khama ẹn. Ne ọ rre owa ẹre wẹ emwi ọkpa ne ọ sunu, ọ wa okoko ne ọ rrọọ na. Ẹ koko yeye, ọni ma koko yeye. Mẹrẹbi, ẹ vbe wẹ guan na, okhuo ne uwẹ rhie wa, unu khuo gie eva ne ọ rre owa. Ma te khama ẹn wẹ oko, I khian rre uwẹ ọjọ nọ, te ka mu kpa, a rrie kpa owa mwẹ, I khian rrie a die owa, wa kọ kọ wa. Ẹ ku wẹ ta. Ẹ te a mu, wa khama ne u mu rre unu wẹ, wa ya khama ẹn. Ọni ya gu ta ighẹ kan. Ọni mẹ khama ẹn zẹ vbe okpia, khama ẹn vbe oko, okhuo ọdiọn. Nọ te do rhunmwuda wẹ te kpa, I khian rrie a die owa o. A wa vbe do a lẹ owa. Mẹrẹbi wẹ okpia. Okpia. Sẹ wẹ ya ta unu khama ẹn. Levba sẹ evba, wẹ ya ta, ẹ vbe okhuo, ẹ vbe okhuo ọdiọn. Okhuo ọdiọn ka vbe mu okpa. Wẹ zi die owa, ọ vbe ya die owa. Ka mẹ vbe okhuo ọdiọn die owa o. Ẹ wa sẹ. Ẹ wọ ni ra ni. Ọ ma, vbene u ta ẹre na. Ya khama ẹn bo. Ẹ, ọ zẹ ne na. Owẹ ni bọte, owẹ ni, ọ dia kha owẹ. Orhunmwu ọkpa zio, ọ gbi vbiẹ vbiẹ. Ọ wa tama ẹn. Ọ wẹ mu yo ni kpẹdia. Kevbe ẹkpa yọ, phone ẹ. Ọ ma, irọnẹ, erutu wẹ ni, emwi rhọkpa ẹdẹrriọ. Aguagua. Aguagua. Emwi ne ma ni mẹ ne ọ wẹ ighọghọ yọ a. Aguagua. Uwẹ ighọghọ yọ vbe emwi ma ni. Mẹ gue yeye. Ọkhọ ne ọ hẹn wẹ, ne u si owa koko ne uwẹ nọkpa. Ọ ma ẹdẹ kan mẹ, I ziengbe rhunmwuda ma ghẹ okhuo vbe ka biẹ nuẹn nẹ. I na ziengbe. Ọ ghe wẹ a do fian koko ye owa na, mẹ gue. Aguagua. Ọ si egbe vberriọ ni rre. Ẹ gha ghe egbe. Ne a ghe egbe. Ovbi ọtẹn ne uwẹ kari mẹ la ni, wa nu mẹ rhie la. Ọ wa ma, wẹ gu wẹ ni mẹ rhie la. Wẹ gu ghe ni mẹ gu ghe. Ọni ko wa na. Ẹ. Wọ yan wa na. Wọ yan ẹ. Wọ yan wa na. Ne emwi ne ma ni mẹ ne uwẹ ghọghọ yọ. Nana mẹ ka ẹvbo ukpo, I ghi ya ẹvbo otọ wa, uwẹ ghọghọ yọ. Ẹ ma ghi tie uwẹ zẹ evba mẹ. Wẹ emwi ne ọ sunu vbe owa na, I ka ẹvbo ukpo, otọ wẹ I na ẹvbo ma, I na ghi khian ladian na do sẹ ọghe mwẹ, ne uwẹ na wẹ ne si owa koko, wẹ ma sẹ ne ọ khian ladian. I ra si owa mwẹ koko, I ni miẹn na de yọ. Wẹ a si koko, wẹ a si koko, mẹ a duọ ẹre. Mẹ a duọ ẹre ne uwẹ. A wa ẹgba emwa. Ọma, wa vbe ye obọ wẹ tie obọ, wa vbe ya si koko. Ọ wa ma. Mẹ mi ti gha rre, eke ne imẹ ye na nian. I miẹn igho, I miẹn vbe obọ, ya ghi ga yi, a na rhie igho mẹ, ya wa fian ne na fian, ọ eva vbe igbe ya de mi vbọ, a do miẹn wẹ erriọ de, ẹ ma vbe wẹ, ya si owa mwẹ koko. Mẹ a duọ ẹre. Mẹ a duọ ẹre. Fi ọkọ. Kọ ye, otu wa. Wa kọ. Ọ tie uwa. Erha uwa, ọ bu mẹ a dee, ọ do rinmwian mwẹ, ọ wẹ ne ima die owa, ne ima ya koko do aro odọ mwẹ. Iye ẹmwata. Mẹ yo, I yo. Mẹ sẹ vbe ẹsọ do vẹn ra viri. Iye ma nọ rre odọ ọghe ogieva. Wa eva, wa wẹ mwẹ egbe, ẹzọ, ẹzọ, ẹzọ. Ighẹ do sẹ vbe ne mẹ do wa bu ẹzọ, iha. Wa rre emwa. Emwi zẹ yọnyọn, ọ ma wo owa. Vbene ọ vbe rre ye na nian, iyayi nian wẹẹ, mẹ tobọ imẹ, mẹ mu fua nẹ. Iyayi wẹ khian vbe rhie otọ nẹ, zẹ vbe ọse ne ima gba khin. Ayo, ma khian. Wa lahọ, emwi ọkpa i, irẹn vbe ọghe ọtẹn uwa, ẹ gele rre emwa. Idemudia. Vbene ẹghẹ sẹ na, a miẹn Idemudia owa. Idemudia. Iye wa gbele ọfẹtọ khian na wa guan na. Wa lele owa ya khian vbe ẹvbo na. Ọ ma, ya wẹ ne vbe tama rẹn, ma khian. Emwi ne ọ khin, wa lahọ mẹ. A wa ghe otọ wa rrie owa. Wa rẹn vbene evba ni ye na nian, ma ma he ka gu iran yin. Eba ma khian na nian, a wa ko a ghe otọ wa rrie owẹ yi, ne ima rẹn ya do asẹn fi ne kpa wẹ unu. Wa lahọ, wẹ unu ro mwẹ, wẹ ghẹ ne ọ wan wẹ. Wẹ te vbe khọ, sokpan ovbi ẹre ne okpia ni, wẹ ẹghẹ ọnii wa balọ egbe. Wẹ mwẹ ẹghẹ ne a te ru emwi ne ọ tọn. Je, ẹ gia fi ma fian wẹ ji mọ, ẹ gia fi ma fian wẹ. Kọni, kọni. Ọ ma je ya he. Ọ vbe rre nia, igho ọnii ghẹ alama, I ya vbe tama ẹn. Je do, ọnii a ghe mi wẹ. Ẹhẹn, emwi mwẹ a ma. Kọni. Aro wa ni, yo sa gbo karo wa. Hello. Iyo, kefa. Oyo. Aro wa. Wẹ na wa ghọghọ na, wẹ wa rhiẹnrhiẹn, ya je nọ ma. Wa wọ sunu na. Ẹ i wa je fun ẹna. Ma wa e lọghe gua, ma gele kpighi. Ma i gele wiẹn owa. Sokpan, I na do zin egbe, I na wọ ire ne enu wẹ ire ta, I na wẹ miẹn ya wẹ. Akpọnmwẹ Osanobua ọ kha wẹ emwi mẹ ne I ta. Vbe ẹmwata ne unu ẹnrẹn, ẹ kue yọ ẹre. Ẹmwata. I, u wẹ a te kue yọ ẹre. Ẹ kue yọ, ẹ kue yọ vbe ẹdasa, ẹ kue yọ vbe adama. Rhunmwuda, mẹ tobọ imẹ ne ovbi iye uwẹ, mẹ na gha ru uwẹ. Ima, imẹ gha ye khu uwẹ hin wọ dọ re. A ma i wẹ ọmwa ne u ma ẹdẹ. Lahọ, ẹ kue yọ, ẹ kue yọ vbe ẹdasa, ẹ kue yọ vbe ẹdasa. Rhunmwuda, uhunmwu wẹ a wegbe, uhunmwu wẹ ma wegbe. Ẹ o, ẹ i ye na, okhuo ni tigbe, ọ tigbe. Wẹ ma rẹn nọ erriẹ. Ẹ o. Wa wa ba ye miti. Ọ sẹ ikpakpegbe wẹ. Ọ sẹ ikpakpegbe wa khin. Ẹ kue yọ ye ye. Ẹ kue yọ, khama ọdafẹn wu ma kue. I kue o. Khama wu ma kue. Uwẹ ta. Ne do khu wẹ ye owa dọ rre. Ẹ do khu wẹ ye owa dọ rre, ọ khu wẹ ye owa dọ rre. Wẹ ma Mexico, owa dọ la, owa dọ ma i kuro. Ma i kuro vbe ẹgbẹ. Ẹ o. La wo wo vbe iye mwẹ ne ovbi iye, ẹ kue yọ. Kiza body. Ẹ kue yọ. Ẹ wẹ ye tama wẹ, ẹ kue yọ ye ye. Ẹ kue yọ ye ye. Uhunmwu ọkabọ, uhunmwu ọkabọ wẹ nẹ. Uwa vbe piẹn emwi ne ọ piẹn, ọ khama okhuo ni wẹ ne ọ diọghẹ ya. Ọ diọghẹ ya, tie Osanobua. Khama wẹ ne ọ diọghẹ. Ẹ da sọ davan, owa na ẹ la ọ. Ẹ la ọ ye ye. Ẹ kue yọ ni wẹ tama. Erha uwa, ọ wẹ irẹn khian rhie ọvbokhan ni. Okhuo ni okhiasẹ dan nọ, okhiasẹ. Ọ te sa yan mwẹ. Mẹ o. Ke na, I miẹn wa zẹ vbe iyo nian, mẹ khian rre emwi ne ima hia wa rrie odẹ iye mwẹ vbe odọ, ne ima tota ye odọ. Ne ọ wa si ẹre ye, ne ọ dia, ne ọ miẹn ọdọ ọnrẹn. Ke irẹn ki vbiẹ ẹre, ọ ghi mẹ ne ọ rre ọma vbe ẹgba die owa kpa ya ma egbe ima khian gba ọmọ ọdọ, I kue. Ẹ o je, de erha mwẹ ghi wẹ iran rhie okhan gha die owa deba ẹre, etẹn mwẹ. Ọ te vbe ma nian. Eh? Wẹ biẹ ye evba ni ne iyẹn biẹ yọ ni. Ọ vbe ma je. Vbene ọ ghi vbe ne ima kpa. I kpa o. Uwẹ a kpa. I kpa o. Ao, awa. Ẹ ba kpa ẹvbo erha rẹ. I wa kpa ẹvbo erha mwẹ, mẹ ne ọ mu okpia. Ghẹ ye, mẹ ọ mu okpia owa na, mẹ okhuo, iran kpa mẹ kpa. Ẹvbo erha mwẹ la khin, te a rrie ẹvbo okhuo, ẹvbo na kpa o. Gba ghi rrie. Uwa gele wa kọn wa eva. Te uwa ma kọn. Wa rhie egbe nẹ okhuo ni a die owa mwa. Ike ne ọ sunu, ọ fi ladian ye uwa ẹko. Ọ te rhie emwi ne uwa re irẹn. Oghian mwẹ nọ, eke ne I rhie emwi yi mẹ ma kue yere. A ma vbe a yere ghẹ, I sẹ uwọnmwẹ ye uko ni. Ike ne ọ sunu nian, ọ rhie asẹ ne uwa. Bi wa emwi ne uwa ta na. Ọvbokhan mwẹ wa zẹ nọ. Ya kpa o, ya kpa, ya kpa o. Imọ ni ya rhie asẹ o. Je, ya lele wẹ. Mẹ kpa. Ẹ, u kpa, u ma nu kpa. Ovbi erha mwẹ nọ kua, I ma dia dẹ, imẹ ghi rrie. A kua, ovbi erha mwẹ la khin, mẹ wa rre emwa. Mẹ kpa. Ẹ o, je ya lele wẹ o. Ovbi juẹ na, ovbi juẹ na. Wọ hẹn nian, wọ hẹn. Baba ya kpọlọ, u la jama na rre. Ya kpọlọ, ya kpọlọ, wọ hẹn. U ma na ru lele ima, a rre emwa na. Wa i rhie azẹn nẹ, wọ hẹn. Je. A rre kpa. Iyẹki, ne ọ tie uwẹ vbe iwẹ, ọ wẹẹ okuo na họn ye otọ, rhọkpa ẹ gba do wẹ. Vbene ọ ta vbe owiẹ, erriọ ye evba vọ, I ya khama ogieva ni, ọ ni vbe gie iran die owa. Iwinna ni gbu inu uwa, erriọ gha ghi viọ emwi sẹ owa nẹ, a do gha ye yanran, yanran, bla, bla, bla. Rhunmwuda, ẹ mọ ya rre eva, imẹ te lọ koko vbe odẹ, ẹ na wẹ ne iran wa die owa, ẹ na ro. Ihua ne ni bun vbe ẹvbo na, ne ọmọ khuo nẹ, ọmọ khuo nẹ, ne ọmọ khuo isẹn, ọmọ khuo isẹn. Iran mwẹ ikhuo ni bun vbe owa, a ma he rhọ dẹ vra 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 vbe, ne ọ de kẹ nẹ iran. Ẹ na wẹ ne I die uwa rẹn, kevbe ne a na fi iyakhuẹ ya mu usẹnki na, ra viọ iran die owa, ne uwa ta. Ọ ghi soso gualẹ gualẹ. Wẹ, emwa na, wẹ ne iran dee. Ẹ ne iran lẹ, ọ gbe iran lẹ. Wa rre wẹ. Ẹ ma ya dee. Ẹ u kpaka mẹ ke mi. Ẹ u kpaka mẹ ke mi tọ wa. Ẹ ki. Baba sa ni wọdọ. Wo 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 ye. Baba wa ni wọdọ. Baba wa ni wọdọ. Ìyá lẹ, ìyá lẹ. Ọba ma. Ma ka iti. Ọba ma. Ayi lẹ. Baba. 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 Ìyá dé. Ìyá dé. Wẹ ìyá dé. Wẹ. Wẹ na wẹ ni. Baba, baba. Ye. Baba. Baba. Ọwọ wẹ nọkpia na di mẹ wọ. Ẹ, wọ. Nọkpia na bẹ ẹ kẹ ẹ. Iye awẹ la wa, ọ la wa. Eni a rọ, ẹ ti guọ. Nọkpia na wọ. Wa, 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 wẹ. Iye, iye kua. Ẹni na sẹ ni a ya gbe na, wi ye tuẹ kua. Ọ sẹ ni a gbe. Vbene a na miẹn wẹ okhuo ọdiọn, eke ne a na ta ẹmwẹ na, ne a na ho vbe ọmọ na wẹ okhuo ọdiọn wu khuẹ ye owa rre, ọ ghi rre tie owa, uwẹ rre owa na, ma vbe uwa ya gha gbe, ọ wu ọmọ na, a i na ru ne ọ rre owa na, ma i gba su wẹrẹwẹrẹ. Wa vbe yi, avbe ọmọ na gbalẹ wa wọrọ, wa ya hẹrẹ. Vbene uwa, ọ sisi uwa ne ọ rhie rriọ atita, ne uwẹ rhie bu khian atita, ne ọ ya wa gbe. Ọbọ la wa gbe. A ma ya egbe. Ọ sẹ owa na nia, wa vbe kpọlọ wẹ ne ọ rhie ẹkpo, ẹrria ghe, ne ọ rhie ghe, ẹrria tẹtẹ. Ya ro ni ta, ọre na khin wẹ owa na ne uwa ye na, wa i gua zẹ owẹ vbọ. Ọ ma gha ru uwa ẹmwẹ, ne uwa ya gu ẹzẹ azọ, wa i zẹ egbe ẹmwẹ ni rre. Wa họn na. Baba, ma ya nọ yọkpa. Demudia. Sa. Ihọn nẹ yẹn. Ẹ, ọ wu wọn, wa ghi yi rre owa, ikene ye vbe odọ, a wẹ a die ma rre rere salọ kẹ nọ. Wa vbe mu okhuo. Iye mwẹ ne ta. Mẹ ne ọ viọ uwa die owa, I ma kọn. Ẹ i ne okhuo ọdiọn ne ọ gha rre ue, okhuo ne ukpo gie eva do mu owa gba. I miẹn wẹ a die owa ne u do gu mwẹ dọlọ owa na yi. Uhọn na. Wẹ wo iwẹ, uhọn. Ẹ i wẹ ne I ta wa. Emwi kemwi ne uwa ru vbe owa na, wa ghi si egbe ni rre, I gha rre, ẹ i kpọnmọ wẹ, ghe ne ọ dee. Wa họn na. Ẹmwẹ rọ ne uwa vbe tama mwẹ, vbene uwa gualọ yi ẹguae vbe kha nian. Mẹ ne imẹ a ta o. Wẹ ne ọ ma rhọkpa vbe ru mwẹ nẹ. Ẹ, ọni mẹ ta na wẹ deghẹ ọ ma ru wẹ nẹ. Ne u ye obọ vbe, ọ ya rre tama mwẹ. Amẹ na wa bi tẹn. Dọmọ na. Mẹ mobọ mwẹ emwi ne I khian ta yọ, I họn ẹmwẹ ne u ta. Sokpan ọkpa nọ wẹẹ, ne imẹ ke zẹ ibiẹka na khian kẹghẹ nian dee, iran vbe ru ẹre. Ẹhẹn. Ọ wẹẹ ne a ya miẹn wẹẹ ẹzọ do rre, iran ya sẹtin ya gu iran guọ vbe nọ. Iran wẹ ẹmwẹ na ta ni, mẹ ma kha wẹ ẹmwẹ ne iran to. Ne wẹ ne ẹmwẹ ru. A deghẹ wẹ, deghẹ ọmọ na wo khin otọ, ọ wẹ te irẹn nọ, u kpaegbe nọ. Uhunmwu na, rhunmwuda ne iran wa ye na ke irẹn ke ivbi ẹre. Irẹn ne ọ ka ẹmwẹ kan iran, ẹre ne ọ ka wa. Mẹ ma gha ru wẹ vbe sotọ. Iruawa. Koko, a wa khian oghian ọba zẹ mu yi ue na. Iye, mẹ wẹ rhe vẹ nẹ ne I do mu emwi ye mwẹ. Iye. Mọ, erhan na mọ zagha. Mọ zagha rhunmwuda erhan na, ma vbe ọtẹn mwẹ, ma gbe vbe ugbo. Mọ zagha nẹ. Mẹ nọ ye. Mẹ koko. Iye, iye, uwu wa gbe ukpẹ ẹre, wa gbe ugbo ne imẹ na mu erhan. Ma gbe ye, rhunmwuda u ma rre emwa na, vbe ima vbe ọtẹn mwẹ vbe ima gbe ugbo na. Ẹhẹn. Wẹ bu ọnọ viọ erhan, wa viọ erhan, wa siẹ koko. Ọma, vbe I mwẹ ẹghẹ ne iran ya gu wẹ talọ, I gha ghi yu ẹre ne I tama ẹre rhunmwuda ukherhe egbe ne a gua gban kpẹ. Wa ghi ye mwẹ rre nẹ. Wa tama iye mwẹ. Iye mwẹ, u na vbe gu ẹe guan, wa gu ẹe guan. Ẹ zẹ ruẹ. Rhunmwuda, eke ne u ke de vbe odọ nii, u mu erhan rre a? Wẹ mu erhan rre a, imẹ nọ wẹ. Lahọ o, lahọ, eni obọ kan ma emwi, lahọ. Erriọ nọ, ẹko ẹyẹnyẹn na rrie obi. Uwu iyu ẹzẹ yọ mẹ, ẹmwata nọ. Sokpan ọkpa nọ, I gha ye dakhọ ẹre, I gha gie ẹre nẹ ni. Mudia họn nian, mudia họn ẹre dọ zẹ ye wẹ. Ọ rre tama rẹn. U tama rẹn. I gu ẹzẹ azọlọ, I gha gie ẹre nẹ. U tama rẹn, sokpan ọkpa ni wa rẹn nọ. Erhan na, u ya levba vbe owa na. U ya levba vbe owa na. Wẹ wẹ ne I ye mwẹ rre. Emwi kherhe ovbi erha ru mẹ vbe owa na. Ọ wẹ irẹn miẹn. I na koko ẹre, I na wẹ ne I lele. Mẹ na, I koko ẹre ne I na wẹ ne I la owa ya mu emwi ne I do mu ye. I te erha nọ wa zagha erhẹn. Ẹmwata. Ne ọ i wa da mwẹ sẹ vbọ. Ọ wẹ erhan ni, ọ wẹ irẹn vbe ọtẹn irẹn, ọ wẹ ọ gba gbe ugbo ni. Ọ wẹ ọ wa ne iran na levba ẹre. Ọ wẹ iye wẹ ne irẹn tama ima wẹ ima levba emwa na. Ẹki owa te ni ya. I tama wẹ o. Ẹ kiri iri ẹzẹ a. Ọ gbugu ma vbene ọ ma gbọn. Ita. Ẹ o, u wa vbe ijuẹ, u wa ni yin ima. U gha ni yin mwẹ, wa ni yin iye mwẹ, wa ni mwẹ, wa ni yin ọtẹn mwẹ ne okpia. Erha uwa wa duẹ. Wa vbe yan nana. Wa vbe yan nana. Wa ha. U wa ghi ta. Na mẹ fẹ ma tuma ya ka je wa na da wẹ. Ne u wa, u wa ma mu. Wa hiẹn te la zẹn ba, u wẹ ja, u wẹ ma mu. Uwu mẹ azẹn. Azẹn. Mẹ azẹn. Ẹhẹn, I ka ta, ovbi azẹn, nọkpọkpọ, ẹ wa gele ghi. Iye mẹ vbe tama imẹ sẹ vberriọ ni wẹ, Ogiazo wa kpa vbe uwa. Uwẹ ma na rẹn na nọ. Ke ba kpa wa lẹ ni ma. Vberriọ wa mu asẹ ni ma gele mu kan wẹ. Mẹ ya lọ hu wẹ. U vbe mwẹ. Iwa nọ. Gbẹ kua, gbẹ kua. Ne I tama wẹ, ẹ o, ẹ wo rhunmwuda wẹ ne I jọ na rre emwa na, iye ba gbe uwẹ. Wẹ ti gbe mẹ. Iye gbe ma gba hia. Ọre ma kherhe. Iye ma kherhe. Wẹ uwẹ, iye ma kherhe jọ wẹ. Iye ma kherhe mẹ si uwẹ owa na. Iye gbe mẹ. Ọmọ sẹ, iye gbe mẹ. Ghẹ, iye. Eh? Ẹ tu wu wọ yan o. Wọ́n wá nìyẹn. Ẹ mú. Ẹ kì. Kí o, kí o, kí o, kí o. Wọ́n mú mú tiẹ̀ o. Lẹgẹ kpẹjẹ, lẹgẹ kpẹjẹ. Ẹsẹgẹ, ẹsẹgẹ. Mẹ vbe guan. Ughẹ ni mẹ ghughe. Sisi wẹ ko guan dọghe, emwa ne u ma na rhie emwa ne ọ ma na khian ọmọ ọdọ na ghẹ. Asẹ lẹ bẹ nọ. Wẹ a miẹn unu wẹ tota yi. Wa miẹn unu tota yi. Wẹ. Ije lanu gẹ. Wẹ. Okọ ni wẹ gu ikpẹ gu ọkhua, vbene ọ kho wa vbe lele. Eo, mẹ ne ọ tie a tu, ukọkọ ọ tie a tu ghe gbe ba ni rẹn. I ma tu, mọ ukpaka miẹn ke miẹn otọ wa, de ne imẹ i si vbe nena, I ghi viọ ọmọ rrie owa. La wa viọ owa emwi ne uwa rẹn vbe odọ ni. Aguan te guan. Aguan te guan. Sokpan ọ ma i họn. I te gu uwẹ guan guan ne uwẹ gbe ye ọdafẹn ọnrẹn. Ọ miẹn emwi ne ọ bọ a. Ọ ma, ọ sunu nẹ, ọ sunu nẹ. Evba fi lare. Emwi ọkpa ne I gha re tama ruẹn, ẹbe izegbe uwa re. Bẹghe ma emwi ne ọ sẹ na sẹ. Ẹbe izegbe. Rhunmwuda ẹ miẹn kevbe izegbe mu ke ne I ga. Sokpan ọ gha owa ne ọ rrọọ, a owa. Osanobua ọkpa khian bun. Akọ ne ima na mu ugbo, ne I na mu, I gha vbe ya ima ruẹ, vbe otọ ghe baba vba ni, I gha vbe ma ruẹ, eke ne ọ vbe fi vbọ, I khian na vbe a mu wẹ, uwẹ ke, vbene a hẹn wẹ sẹ ba na. Ọ ma rre nẹ. Ọ gha winna vbe emu ọkpọ ẹre. Ẹ, inu a i gha ro, ẹ o, ẹ. Uzi egbe ne Osanobua ibo yẹn. Ọnii ọkpa wẹ ne uwa tama, uwẹ ke wa bo. Ọkhan ne uwa, iran vbe ye. A ya sẹ o. Wẹ vbe ru. Ẹ te a ya sẹ. Ya, o ni sẹ. Wẹ na mu obọ miẹn ima wa gbe zọzọ, imẹ vbe ne ima gui. Lahọ. Vbọzẹ ne a na gui? Lahọ. Erhunmwu ne yin vbene ikpia ni wa wẹ ne I kẹ ya mu. A miẹn ọkpa ne ya nọ wẹ gho, ne uwa ya kha ghọghọ wẹ, ne uwa ya rhie ladian. Ọ i wa sẹ okhuo nọkpa, ẹghẹ ne uwẹ ya rhan, wa tie Osagbokan, tie Osagbokan. Kevbe vbe a la rre, ọnii ọ sẹ ne u ma na biẹ ba mwẹ ọmọ na. Iya, ẹko ne iran ma ya biẹ ba mwẹ. Mami, vbene I tama ruẹ ni wẹ, vbe I ya tie wẹ, vbe u wa khuẹn ni mwẹ, I yo ne ima biẹ ba ọmọ. Wo bu ẹkan. Ẹ wọrri, ẹ igho ẹ problem. Ẹ wa nọ. Ya rhie emu, ya rhie emu. Eni igho gualọ. Ọ ya lu ukpo ẹvbo mu ya. Wẹ like wọn bọdọ. Ba wẹ wẹ. Ba miẹn ẹbọ na vbe ọnii mẹ a gie. Wẹ ma ghi igho yo. Ọvbokhan mwẹ ne uwa. Ẹhẹn. Yes. Ba wẹ. Awa ma. Mẹ yo ni ma gui o. Wẹ a wẹ vbe na vbe ẹghẹ ya ẹghẹ ya ba na. Wẹ kẹ ẹmwẹ ne Osanobua na, ọ na la ọnii. Bẹghe. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ na ya. Mẹ a je kene mẹ a lu ẹbọ dọ. Ugbo na, vbene a gha re khian ugbo na ẹvbo. Ẹjẹjẹ ọnii wa ẹko sẹ, ọghe na mẹ ẹdẹ ye ugbo. Mẹ ẹdẹ mẹ sunu na ya gbin ijo a. Ẹgẹdẹgẹ ya ya ju ugbo a. A ghi miẹn ẹdẹ na vbe ya wẹ. Ẹ, a ma ju ugbo de mi ọghe na, ne a ghi ru. Wa try it down. Wa wọ ne ojú wa mẹ gbe mẹ. De na ile na. De ne ọ vbe gbe wa wọ ọmwa mwẹ guẹ. Ọ mwẹ gbe mẹ nia, ọ mwẹ gbe mẹ na wẹ egbe rre egbe wọ mwẹ. Nene ẹmwẹ evbare ẹ i mẹ vbe ta na. I na evbare ne ọ kẹ vbe owiẹ na, na zẹgiẹ le, na ya kan ẹko, na rrie ugbo. Ẹ i mẹ ta wẹ na wa khian rre na. De ne uwẹ na le, ne uwa rhirhi le mẹ gha re. Ọ ma, ye de na. I ya khuẹ nọ. Uwẹ rẹ hia dele nia. Ai, ọ wẹ na ki. I miẹn a sẹ vbene a wa la izẹ. Mẹ wẹ ẹdẹki ọkpa wa mobọ mọ vbe ya la izẹ. Izẹ rẹ na, I ya khuẹ nọ. Ẹdẹki a ya la izẹ. De ne uwẹ na le. Hey, baba. Ọ wẹ na dunmwu ima, wa na kue yọ na dunmwu ima, I dunmwu. E ma kẹ vbe owiẹ. Baba, yẹn na wẹ, ba mu ọmọ ya le. Imẹ ti gu ne imẹ do levba ne ọ lọ ghi. Wẹ sẹ ne ọ tọ mwẹ tọ. Yọ, Imade. Osa wẹ sẹ, wa sẹ ti kpa ye odọ rre. Eh? Mata. Ọ ye vbe imina, u vbe a ta na yi. Ọ ye vbe imina. Osa wẹ sẹ, eo. Osa wẹ sẹ, Imade. Yi? Ẹmwata. I ma dunmwu ima. Eo. Wa, ima, emwi wa fi werriẹ ne ima. Ah, emwi fi werriẹ. So, ọkpa nọ, ọ kere iye mwẹ gbe ti gu ma du wẹ ya wẹ, iye mwẹ rhie mwẹ, ọ na rhie mwẹ na kpa. Gie wa khian, vbene ọ wa kpa ni wa ma zẹ, ne egbe mẹ ke na ọ khu uwa. Ah, wẹ ma like vbene ọ na kpa ni. Ọ fi eti mwẹ, eti. Gie iran khian. Ah, ṣé wẹ ne Jesu si wa ma kan mwẹ? Eo. Vbe etẹn mwẹ ye iran ye khin. Eto ya hin, dọkpa iran vbe gualọ uwa rre. Eni iran kpa ni wa vbe ma, iran wa hin. O, ye rhie mẹ na. Enu hia rhie mẹ na. De ne uwa mwẹ. Mami zẹ. Ẹ ma fian ma. Ẹ ma fian ma yeye. Ẹ jẹ gbe, ọ gha jẹ gbe. Ẹ i mẹ kọ na jẹ gbe. Eyọ. Ijo. Usẹ na nẹ nẹ lọ ye. Ẹ, afianma ne ọ fian. Ọmọ ke ukpa. Ọsẹ wa te a dee, u biẹ nẹ, ọ ghi wa te a do khu ọmọ la owa. Wa la miẹn ọmọ na, u yi iyeke vbe owẹ, u ya da ọda yi, ẹ lọghọ hiẹ ye. Ẹ kpọlọ ẹbọ ne ọ biẹ, ẹ lọghọ hiẹ ye. Ọmọ na gha yi ya rere, u do ya kpọnmwẹ, otọ ẹkẹ nọ, eyọ, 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 eyọ. U do ya kpọnmwẹ otọ ẹkẹ nọ. Ọmọ na gha rrie owa, u ma fian ma, u ma fian ma, gbagbe, gbagbe ne u rrie owa. Akpọlọ ẹkẹ ya mu owa agua. Akpọlọ ẹkẹ ya mu owa agua. Yari, yari, yari. Iyari ọna nọ. Iyari, yari, yari. Ẹ dalọ ma ghẹ o. Ẹ dalọ gbe o. Eyọ. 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 Ẹgbẹ. Aye na sabọ nẹ. Ẹgbẹ. Akẹgbẹ gbọdọ wa. Damo. Akẹgbẹ. Oko yẹn vbe odọ. Ete ma dia be. I wa gbe na vbe odọ. Ya wẹ ya fẹrẹ ye owa ba ne okhu. Wa o. Kẹgẹ o, ke irẹn ye o, eya rhe ta ẹmwẹ obọ. Ya wẹ, ne ọ diọn ghẹ ma da be, ọ ma gha khu. Ghi kpa ota yan ẹn. Debo yo mu ẹn. I ma rẹn, ma sẹ tẹtẹtẹ ma rẹn, ọ ti ma isọ na. Eba kẹ ta. Na na bo ya. Eba kẹ do agbe ya ye gbogbo. Ọka. Eba kẹ ta yẹn. Kagbẹ. Dẹdẹ wa de vbe ẹgbẹ na, a ma gbe na ye mu dẹ. Awagua. Ọ ghi han na, ọ kpa mọ di na miẹn wẹ ikhuo. Ọ ghi gbe na ye ukhu. Iran si ọtiọn ne ọ diọn wẹ, a ma gha khu. Debo yo mu ẹn. Iran wẹ, eno ghẹ ke iran, ne ọ diọn wa ota yan ya. Ama, wa ya tie, ema be wo. Eh? Na tie. Wa. Kagbẹ, mẹ, a khama uwẹ wẹ, evba ma ke dee. A zẹ, I ma zẹ egbe vbe egbe iran. Ne ima ya ti tulẹ mu a dee. Ọna na ti. Ẹ ti ma ma sọ. Wa wẹ ni sẹ vbe ẹbo. Lele ma. Ẹtin mẹ sọ na. A dẹghe uwẹ. Ẹ wa ghe orhiọn ẹre so. Ba mu ku, ma vbe ta ni. Debasun, Debasun, vbọ khin? Vbọ sunu? Ọkpa vbe ye owa tota, a gha tie oma vbe khuẹn yẹn. Wa ro yi. Ima vbe khiọkhọ ne baba wa ye, I na ma. Itin baba vbe erha mwẹ, vbe baba. Eh? Eso ne uwa rre otọ na, ba mẹ ne ukhu ne iran gha. Iran ghi gie baba wan mẹ rhie ukpu ye otọ. Eh? Ọ rre uwẹ do aro ọmwa na. Iran ma na ghi wa gie wan mẹ rhie ukpu ye otọ, wẹ khian ru ba ẹre. U khian lele iran gbinna. Ovbi erha vbe iye iran hin egbe, ẹmwẹ iran gia guan yi. Uwẹ mwẹ ne I ye tama ruẹ wẹ ne u si uwẹ ladian. La wo wo, Debasun la ọ. U ma de ọtẹn baba ni nọ diọn. Ọtẹn baba ni ne okhuo ni. Iye Osazẹ. Ọ ye mẹ, ya ye obọ sẹ ka yọ aro. Ọ vbe ke a tuagbe. Ọ wa ka bọ wa ye uwẹ, ne uwẹ na wa rẹn wẹ iran wa yi vbe iye ke, iran rre ototọ ẹre. Sokpan u mẹ emwi ru. La wo wo ọnii sẹ. Ọnii te ya sẹ baba wẹ ladian la wo, rhunmwuda erhẹn rre ọ rre otọ nẹ. Erha mwẹ a mu ẹre ba nọ ka rrọọ. Wọn, evba ni le, ọ ga ni, imẹ te so rhie evba, mẹ ma gọ vbe wẹ vbe igho vbe dian. Ẹmwẹ wa mi rhọkpa ru ye na ye na, sọkpa emi ka a khian tuti. Eh? Eno wẹ baba yan gue si mi, mẹ mi gbe na dẹ. Ye, okoni, I na were gbe miẹn, I na were gbe miẹn vbe owa na, eni a wẹ re. Ọmọ, Aruwa. Aruwa. Ladian, ladian. Ladian. Ladian, wa. Ladian, bye. Ni ma ghi wẹ, ni ma ghi wẹ. Wo ni wan bi wa o. Wo ni wan bi amẹ rre wa o. Mẹ na ghe wẹ nọ. Mama, ini mẹ ghi. Eh? Yes. Do bia nọ ban, do bia nọ ban. Ya te kẹ nẹ si ẹnẹ. Lahọ, ẹ ghi ma. Lahọ, gu mwẹ tama vbe etuẹn. Ọni wa le do tama wẹ. Ẹ, gbogbo yẹn. Ọni le do tama wẹ ko na. Akẹ́ ọjọ́ kẹwàá gbogbo wo ko. Imẹ akpọkpu wẹ, te uwẹ gele miẹn ọghe Ejigbo. Ne uwẹ ya la wẹ nẹ na. Inian i wẹ ghe. Hey! Mẹ, iwe ita. Inian. Ẹ jọ nu jẹ mọ bọ. Nu ma na jẹ na mi jẹ mi wa mi ikpu ntọ. Hey, ẹ jẹ ni ma ku wẹ. Ẹ jẹ ni ma wẹ gbe mu wẹ die ma. Vbene, ne imẹ na miẹn wẹ vbe usobọ, ma miẹn ghe te imẹ gha yan ọghe wẹ vbe. Ibi Maria be ni kpia, wẹ a gha ra kparakpa ne ogie oyi ne ọ biẹ ye ẹvbo. Iran ya gege ku mwẹ. Iran do ya gege ku mwẹ lẹga owa, iran lẹla owa, I duro, because I mẹ rre owa. Imẹ lẹ, mummy, igbigho mwẹ ya mu mẹ, I te rhie Ẹdo ni vbe ya TV mẹ. Ọ wẹ iran ọkpa mwẹ mu okpia nian, avbe oyi ne ọ biẹ lẹ ye, ya do gu mwẹ. Ọ bọ jọ oyi, vbene iran ye, iran ye. Rhunmwuda I khama ẹn, rhunmwuda ghẹ ẹmwẹ kherhe rrọọ. Ọ ghi iran da wan diọ. Mẹ, ọ da kẹ. Ọ ghi da wan diọ. Wẹ, ẹmwata, ẹ wẹ iwẹ ne owa na. Ọ ghi iran rẹ. Mẹ te wa yan ẹtin dandandan. I gha kpa vbe owa na rre, I miẹn ikpia ni ne ọ ghi rẹn vbene ọ ya yo, I miẹn agbele ya aro. I miẹn agbele emọ ni do aro. Vbene ọ na kha ghi rẹn gie egbe ọ ghi mẹ, mẹ ọ die ohun mwẹ ka ya rre, mẹ ọ ka kie odẹ ni Mariabe. Mariabe na wẹ imẹ. Ọsọvbokhan, ne nọ ya kun. I miẹn agbọ ghi viẹ ni. Ọ ma rẹn ne nọ ya kun. Mẹ gbe igho vbe ya kpokpo wẹ, kpanẹ bana mẹ gbe igho mẹ ya ti gbe mẹ. Iran dan wẹ iran na rhie ọghọ mwẹ, I ju iran sẹfẹ. Ọkpẹ, ọkpẹ, ọkpẹ yan họ. Ọmọ ye ghe ya sẹ owa. Ọmọ rere. Ya rere la wa o. Nuna rre na la. Ọmọ mi rhie ku o. Pa. Ma nọ. Uwa miẹn, uwa do kọlọ uwa. Ini ma miẹn. Ima do gualọ uwa. Iye Osanobua ya rinmwian wẹ. Erha mwẹ vbe iye mwẹ, ne uwa zẹ iran bọ vbe ẹko, uwa vbe tu mwẹ. Ye. Ma bẹghe vberriọ iye yọ. La wo. Iye Osanobua ya rinmwian wẹ. Ne u la wo, ne u si mẹ. Si mẹ vbe ẹkun la wo wo. Iye mwẹ vbe erha mwẹ, u ma ghi ya ru ọmọ ni kpuyọ otọ. Uwa vbe tuẹ, u ya kpọkpa iran. Rhunmwuda mu khu, la wo wo, zẹ ima bọ vbe ẹkun. Zẹ ima bọ vbe ẹkun, la wo wo la. Uwa da suẹn. Uwa da suẹn. U bẹghe ẹre. Amẹ mẹ suẹn lu uwa. Ma rre iguẹ. Iguẹ. Ma na ya rre iguẹ, vbe do emianmwẹ vbe owa wẹ, uwu ma he suẹn. Uwa tie la uwa dee. Uwu lọghe ma dee. Erha uwa ma na gha khu, a o gba ne uwa. Imẹ a miẹn uwa mu. Erha ima ma na gha khu. A o gba ne uwa. Kọbi ne ya biẹ mẹ, ra vbe otọ na. Imẹ rhie mẹ kene okhuo na ni gbinna ye ufu dẹ. Okhuo kọ ye orinmwi. Erha uwa hama uwa ghi ọkpa orinmwi nia. Wa igudo fi igho ni ma ne tie, ma vbe tie mẹ. Ọ do ọmọ na mu orinmwi re. Ọ i sẹ egbe ukhu nẹ nia, ọkpa khian do mu. Ni mẹ. Iran kpa na mu orinmwi re nia. Ni mẹ na sẹ uwẹ a, ni uwẹ a guan. Wa te ru, wa ru. Wa ru. Wa, wa. Ofọhin. Ofẹhin. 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 Yes. Ọnise, Ọnise, la wo wo. La, la, la. Ọnise, la wo wo. La, wa ti ya. Ni do wu. Yes. Ọnise, la, la. Ọtọ Ọnise, Ọnise, la wo wo. Eh? Maria be ọmọdiọn, lare okhuo ne ọ gu ọmọdiọn vẹ ne ọ guẹ. Ẹ nọ ghẹ, ọmọ na ọ nọ diọn rre ghẹ, ẹi yo kelu rẹ gbe. Irọ wa, Maria be rre owa, ẹre ukpẹ rrie oko. Wa vbe kha na. Ma rẹ do ri ya, do ga so, do ga so, do ga so. Eh? Uwẹ ye ọ, ọ wẹ ne uwa dee, wẹ ne u tue vbe sotọ ne ima rrie, ọghọ ka gbe ne ima ya, ima ya nọ. Maria be. Wẹ ne ọ ye na vbe, hey, na bo ya da vbe ẹko na. Uzọ ne ọ fi ebe, uwẹ vbe gbinna ye ukhu. A na wẹ ne a gha nene owa, u gha gbe ọkpa. Ọ ko vbe sunu. Wọ isẹ, otọ wẹ ne iran sẹ bọbọ. Isẹ wọ. Ti lẹ ufian ga yi. Wa ga yi. Maria bebe ma o. Ma, ma titi kọ. Wa ya te ni otọ. Vbe gbo wa no wa titi kọ lọ ko. Ọni. Ai ti le. Duma na yu tẹ mo wa na. Wa ka gu ga wa na. Wẹ tu wẹ iro mi ma mi gu wẹ. Wa ho ga gi wa wẹ wọ. Uhu wa ya te no tọ ni. Ọmọ na si no ma kẹkẹ ọ yu wẹ tẹ ọ yu wa. Maria be. Ye ku emu gba eku emu me. Okhuo ne mo yin mẹ vbe ọdọ. Ọ gbe na yu gha kpa vbe werriẹ. Ọmọ nọ, nọ gha khuku iran khu iran vbe ọdọ, ọ wẹ ne ọ rre wẹ te vbe ma ya si ọmọ egbe. Ma wẹ, wa ga wẹ. Ọmọ vbe iye mwẹ. Ọmọ vbe iye mwẹ ne ọ tie ya ghe wẹ. Denu tile ba, ni gua bi yọ wa, ọba na wẹ ye tile. U ma tile khian ma. Ma dia gbọ wẹ. Akhu, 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 ọdọ. Ifẹ. Okhuo ne ọ gbinna ye ukhu ogberra ta ukhu. Ogberra rẹ ni. Akhu, akhu, wa, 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 erha mwẹ bọ wa. Erha nọ ma miẹn uwa la. Ya miẹn uwa. Wa, wa, unu ta. But wẹ ma na, wẹ ma na gha wa na. Akhu, akhu, wa la. Wa la rẹ na kpa. Wa rrie. Wẹ ni a do ya gege ku mwẹ wo. Wọ ẹ wẹ ye. Agege ni ọ khian gbe nu. Iran ma wa wẹ wa. Iran wa ma mwẹ vbe owa. Iran ma kalọ. Ivbi nẹ dee. Iran, ivbi rẹ, iwẹ gha rrie, ivbi rẹ do sẹ wẹ. Ẹmwata. Ivbi rẹ gha lele iwẹ. Mẹ i lele owa nọ. Sẹyìn khin. Ghẹ, erriọ iran wa sa nian. Iran wa sa nian. Iran wa sa nian. Wẹ wẹ take your tea. Ọ wẹ take your tea. Ọni mẹ. Ọ sa vbe ukhunmwu ne tu ghi guan. Ọni mẹ. Ọwọ wa di. Wa gha re. Itan ne wa gha. Ẹmwẹ wa na wa ye okhiẹ. Ọdamwẹ nuẹn. Wa ma wu nẹ ne I gha ọghọ ọkpọkpa ni. Ọdamwẹ nuẹn. Oye ye na khian ya wẹ so na. Ọmọ na do fa ya mi ẹ. Oye ye khian ya wẹ so ba mu ku wa na. Arowa. Arowa. Ibiẹka ni wẹ ni owa. Iwẹ ni owa na ya mu. Ni Arowa. Mẹ ma rre owa ne mẹ dia, ọ ne iran na kpa, iran na ya rre ivbi mwẹ mu owa. Ẹ? Ivbi mẹ. Eya. Iran rre owa, vbe iran gbe ra? Imẹ te a gbe ra, mẹ do wọn ne iran. Wẹ gbe vbe iran na, nọ na wẹ nọ. Ha? Wa, a wa ya re. Ivbi mẹ. Gu ini iran o. Gu ini iran. Gu ini iran ye. Ọ na wẹ ne ẹdẹdẹ ẹre iran nọ rrọọ. Iran wa kpẹ iran wẹ ya rre ne obọ ye vbe ẹfọ. Iran ma wẹ wa ni kilo wa ne obọ na. Gu ini iran ye. Ọ mẹ ye. Ibiẹka na ya mwẹ ye. Dede ne iran suẹn nena. Iye mwẹ. Osanobua, ọmọ, iran wẹ ya rinmwian iye iran vbe ovbi ẹre. I ma na bẹghe ivbi ẹre, mẹ iran ghi ya zakọ. Mẹ khọ ọmwa ne ọvbokhan gbe zẹga yua. Iran bu mwẹ iran je wa do aro katikati wẹ ne iran gbe iran khian mu. Iran ma miẹn emwi iran da suẹn. Iran yi fe iran mu gbọẹn. Ẹ ko. Ee o. Ọ wa vbe serious nẹ. I wa vbe a tie owo vbe tuọ ẹn. Ọbokhian. Kọ, la wa ne Osamẹmẹ, ne wa ko ede. Ọghe nọ khin vbọ? Osamẹmẹ ya fo. Osamẹmẹ ya fo. Ọ i sẹ gbọ na, ọ khian na wẹ ọdafẹn nọ khin vbọ, wa gua ọgọdọ nọ, ọdafẹn nọ yan wa. Dọghe nọ khin vbọ? Ukie nọ ti vbe otọ na kẹdẹ da do wẹ ma danmwehọ. U ma dẹghe. Ọ wẹ i mu imẹ. Rhunmwuda wẹ okhuo vbe gha khua. Okhuo vbe gha khua. Okhuo vbe gha khua. Ọni wẹ khian ta yọ. Uwẹ i wẹ rhunmwuda ọnii ne imẹ a gbe orhuan, okhuo vbe gha khua. Vbene u ya gbe orhuan. Ye, okhuo vbe gha khua. Ọ wa ma, igba ne imẹ ya mu okhuo, imẹ ya mu ẹkhue. Vbene imẹ ya mu, imẹ ya lu wẹ. Mẹ ma ghẹ te uwẹ vbe ye mu ẹmuẹ. Imẹ mu ẹmuẹ. U ya mu nẹ mu nẹ. Imẹ mu ẹmuẹ. Imẹ ghẹ te iran ghẹ ya mwẹ wẹ. Ẹghẹ u na ru fẹfẹfẹfẹfẹ, te wọ ma gbọn. Mẹ, ẹvbo ne u sẹ na. Wẹ ma bẹghe ne imẹ sẹ wẹ kia tie. Ma bẹghe. Erha gha rinmwian mwẹ. Erha ma gha rinmwian wẹ. Erha gha rinmwian mwẹ. Erha ma gha rinmwian wẹ. Ẹ, i die. Ya tama erha mwẹ ne iran wu iku. Ẹ, ọ si wa gha khu. Ma gha khu. Okhuo gha. Ọ wa ma, mẹ bẹghe ne tu ye mu nẹ mu nẹ. Ọ mu ẹ. Mo rhunmwuda. Ọ i ma rẹ bọ mu wẹ. Mo rhunmwuda. Ọ mẹ, ọ kpẹrẹ mu nẹ mu nẹ, ọ khin. Mo rhunmwuda. Ẹ, u kpẹrẹ kpẹrẹ. Gbẹmẹ kpakpa. Ya fu emwi. Gbẹmẹ nian. Ya fu emwi. Gbẹmẹ mẹ. Ni fu ẹ. Ẹ, gbẹmẹ. I fu emwi. Gbẹmẹ, mẹ u dẹ u dẹ. Mẹ. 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 Ya fu ẹ. Wẹ gbẹmẹ nian. I fu ẹ. Wẹ gbẹmẹ. U ji gbẹmẹ. Gbẹmẹ ne u dẹ u dẹ. Nọlẹ nọlẹ ni ko ya ni wẹ. Ọ i ma da gbẹ wu. Emwi ne ọ ke ibo ye okhuẹ, wa lahọ ne uwa do gbinna igbinna na o. A sinmwi ukhu o, ukpọn sinmwi ọmwa. Eva fun mi demu. Wa do tota yi ba ẹre tian. Vbene a mu emwi na yi. Oh, Osanobua. Ya ghi vbe fi ọmwẹ na ẹ. Osanobua mwẹ. Emwi mẹ a wa due na. Wa ghe mọ. Enikaro. Enikaro. Oh, Osanobua. Osanobua. Ya wẹ na ẹ. Vbe a ke suẹ o. Wa ghe mọ. Iye. Deba sun. De mudia. Eh. Hey, iran gha mwẹ gbuẹ. Iran gha mwẹ gbuẹ o, iye mwẹ. Vbe a ke suẹ, vbe a ke suẹ. Osanobua o. Iye, ọna ma sẹ na so yi. Ah, I ma dẹnu owa. I ma ya yọ ni vbe rre owa. Iye mwẹ. De mudia. Ibude ni rhie rre, ghẹ na khin. A i sinmwi ukhuo, ukhuo sinmwi ọmwa. Rhunmwuda ukhu, ivbi iye khian oghiegbe. Rhunmwuda ukhu, ẹvbo eso khian oghiegbe. A i sinmwi ukhu, enikaro ne ọ ya wọ ọmwa. A i sinmwi ukhu, ukhuo sinmwi ọmwa. Enikaro ne ọ ya wọ ọmwa, ọ ma wẹ ne a ya gbele egbe. Rhunmwuda ukhu, emọ ghi khian oghiegbe. Wa lahọ, ẹwẹn ne ọ na ya kọsẹ ne ọ ra gbe. A i sinmwi ukhu, ukhuo sinmwi ọmwa. Igho na o ghẹ vbe eva, iran ya bẹghe, ọ wẹ iran fili bata, ọ iran kie. Ena guan na. Wẹ a ye na nian. Eva ni mẹ rhie wẹ, mẹ lele uwẹ, awa. Lele wẹ. Wẹ ni mẹ na kpa, mẹ a lu wẹ a khian, na kpe mẹ kọ mẹ. Ọzuọ, ọzuọ, ao, ọtẹn mwẹ, awa, ni hama wẹ, ni ya ri. Na ma vbe ma vbe ma da. Dọ ọtẹn mwẹ ne okhuo, dọ le kẹ mwẹ ya la evba o. Ọni ma ikun mwẹ o. Ọkpa nọ mẹ. Wẹ i do a ke wẹ lele mẹ, u ke a ke. Ijo. Lele wẹ. Wa le nu yan mẹ mẹ kọ wẹ. Egbe ma wọ. A sinmwi ukhu, ukhuo sinmwi ọmwa. A sinmwi ukhu, ukhuo sinmwi ọmwa. Ẹfe baba ọ na zẹdẹ ghi ẹfe. Ẹfe iyama ọ na zẹdẹ ghi ẹfe. Emwi ne a ye obọ ma wo, ọnọna ọghọmwa. A sinmwi ukhu, ukhuo sinmwi ọmwa. Hello. Yes. Iya. Ọna, elu wa mu yọ, ọ ma ta. Wẹ a ghẹ nian, vbene ẹvbo na gba sẹ na, u te rọ. So, vbọ ne ma mu te wa yọ. My brother, eno kẹmẹ, eno rhọ wọ mu yọ. Wa ghẹ nian, wẹ wo tọ na nian. 200 naira ya kiti ọtọ na. Then after 100 naira, je na nian. After 100, you know, egbe ma wa ba. That's two, four plot. Four plot. Ma wa ni ẹ wa sẹ isi fi ni. Wọn ni mu ọda bọ nọkpa. Ẹ nọ. Ukpo nọ, nọ ladian. Nọ ladian ni. Ẹ ma ọ da. Du wẹ ne wa vbe te nọkpa ni ba ni te propose. Afẹmẹ ẹrọ, afẹmẹ ẹrọ. Emi ba emi emi. Emi o ma ta wa tọ na. Uni igho vbe ya do ni mẹ sẹ. Ah, ah. Epa. Owa na, ọ na fo na. Abẹrù do wa na, wa na. Ubẹghe first na. Ibẹghe. Secondary school na na. Very good. After four plot na, the main road, ẹni ma na vbe vian rre na. Itairo na. Ukpọ vbe road body. Itairo jaba do na. Ọna ni ma wẹ ma kpa ba ma la lẹga. Oh. Wa lọ na nia. Iran wẹ burial vbe odaro ba. But if I 12 million here, Ọni, wọn ma wa ba, wọn ma wa na. Ma ma se o se re ya wa ni 50 million. 8 million wa ma. Iya gbogbo wa na, ọna egbe mẹ ghi lo, ọna expire nẹ. Lao, lao. Wa na ko yọ, ìbẹ̀rù wa vbe nia. Afẹmẹ ẹrọ. Mo tọrọ na pa. Ma reach you, but lao wa ko yọ. Wa na, o da sunu, ma gbọ vbọ. Because wa na ro na wẹ wa ta ba ẹ. Mi ma kọ wa ba ẹ, tọrọ nẹ. Ni kini jẹ. Ẹ pa la wẹ. Ye, ovbi ẹvbo nọ kpa ọka yele, nọ si yan ọka yele. Ọ wa lọ, ọ wa kpa na nẹ. Wa wa gberra wa ne ukpogia, wa ne otọ kpa wa. Plot nọ. Ọni igho nọ. Kakabọ. Ọni igho nọ wa, ọni. Mẹ wẹ ne imẹ yo ọnii ya. Ọni igho ọni. Ọ ye vbe fi ẹvbo 9 million. Okay, epa mu. If I politician don need, my politician. Wa tie. Mẹ ọghe nẹ ni ne ba iya ghe. Epa. Epa lọki igho gbe. Epa la moto ki a rhie mi. Mi a mu igho ki wẹ. Epa wẹ de wa fe ma. Ọ ladian ban. Rhunmwuda, ọmọ ne wẹ ne ọ fi yan gu mwẹ, ọ miẹn egbe ọkọ, ọ miẹn yan erriọ ye vbe otọ. Ọ kun ẹre ban, ọ wa rhie igho mẹ ban ne wa si a ye owa. I gie nẹ o. Igho wa gualọ ne ẹdẹ na, wa ya rhie esi. Enọ wẹ igho nian, vbene a ta wa na vbe igho ni, vbe ọ guan na. Enikaro mwẹ o, wa la aburre. I ma ghi rẹn emwi ne ọ si oyan ghanrre. I ma ghi rẹn o, emwi ne ọ ke ibo ye okhuẹ. Wa la o, ne uwa do gbinna igbinna na o. Ade. Ọ wẹ emwi gha gha sunu, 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 sunu. Ọmọ ne ọ ma mwẹ, ẹ ọ ma nọ ta. Vbe owa na. Vbene uwẹ ya viọ mwẹ oku wẹ ke iwuẹ. Wa ya viọ mwẹ. Mẹ, igho ruẹ, igho uwẹ, vbe a ya ru? I ma ọkpa ma eva o. Baba, ma rrie o. Ma rrie o. Oyi mi uga kuẹ tugbo fo, u ma rrie igho, nọkpa ma rrie igho, nọkpa ma rrie igho. A ghi viẹ nene igho vbe owa na na. A ghi rẹn, deghẹ igho ni wẹ viọ mwẹ, erha mwẹ na yin akpọ na kun iran sẹ ye otọ na. A ghi rẹn. Ẹ ma ta. Vbene I gha mu uwa na. Baba. Baba. Ma rrie, ma rrie. Ra mi ju ẹ. Ẹ tun nọ kun sẹ otọ na. Wa ghi igho ni iran viọ mwẹ, ọ ye ivbi ne egbe mwẹ ya kun iran sẹ otọ. Wẹ rrie igho vbe mẹ. Ba ya vbe egbe vbe owa na. Imẹ ma rra dẹ. Iran ma rrie. Iran so sẹ na nian. Ẹsẹ ne iran, ẹdẹ ẹsẹ ne iran rhunmwuda wẹ, emwi ma ka ru iran vbe ma rre odọ. A na miẹn wẹ emwi ne baba gele ta, te iran gele rhirhi ghi baba ne iran te ma sa na. Ne ka si iran ẹvbo ne iran gele yi ẹre nian. Erriọ ka ye. Wa wa gele rhie igho, wa, ẹdẹ ọghe wa ra baba. Wa rrie ra? Iran ye si emiẹn ku a, iran ma rrie iye, ma ke rrie iye na. Ma rrie, a sẹ kara kua mu nuẹ. Ọ wẹ a rrie ghi baba. Ẹ wa, ẹ vbe de wa na se na. Ẹ de wa khin wa se. O ghi baba. Ẹ ghi wa nọ wa na. Wa gbe nian. Wẹ gbe nian. Enikaro gha zọ vẹ yọ. Ye, gbe guan. Rhunmwuda iran ma rra dẹ. Ẹ ye guan, da dẹ. Iran ma rra dẹ. Osanobua vbe enikaro, vbe emwi nọ ẹgbẹ na, ọ gha te emwi ne ọ ru igho ni. Rhunmwuda, ẹyọ ọmwa erha ne ọmwa, mẹ ma rrie. Mẹ ọ ghi do rrie ẹre. Ene emwi ma na ya mẹ ya khian ne iran ye na. A ru agun ya wẹ emwi vbe owa. Ọ ma Osa gha bo yẹn. Osa gha bo yẹn. Wa gbe wọ mwẹ tẹrẹ. Wa la wa. Ma sẹ Adazẹ vbe na ye na. Adazẹ ọ khin. Amẹ ne ma rẹn wẹ, uwẹ emwi oja. Ẹ ọ nian ta na. Bọsi. Igho ne uwa rhie mẹ da, I ma ye rhie. Sẹ ya ne ọ la mwẹ igho vbe owa na, I ma rẹn. Ya rhie imina fẹfẹ a la mwẹ. Ẹ ma ta. Ya tama uwa ẹtin ne ọ rre ọmọ vbene I tota mwẹ na. Igho uwa ne kherhe nọ. Igho uwa ne kherhe nọ. Ma ka rre ẹdẹrriọ, owa ma miẹn igho gualọ. Mẹ na wẹ ọdẹn ogbe, uwa re miẹn ọnrẹn. Izazọ wa fo. Sogha. Owa mwẹ na, ivbi ọre dadugu, iyọkpẹ ya sẹ okpo. Vbọ ghi sunu na? Egbe na ya ma gbẹn. Ima kpa wa sẹ igho na vbe egbe na. Ọ ma sẹ. A ghi rẹn sẹ vberriọ ọ gha sẹtin. Igho na ni ma wẹ. Ọ, ẹvbo emwi oja nian, ẹmwẹ ne ma je, ẹ rhie aghọmwa. Ẹ ma miẹn emwi oja dẹdẹ. Ọ ghi rẹn wa tu imẹ rhunmwuda, Adazẹ ọba nọ. A miẹn gha lo igho na. Ya lo ẹ. Ba ghẹ khian na nian, Maria Pe. Uwẹ yi na. Okay. A gie ne ọ rhie mu zẹ odẹ owa, ẹ ọ na wẹ igho uwa, ivbi ifie nọ, egbe nọ, yo. Vbene u gu mẹ guan na. Ifie nọ ta ya mu ugbo ẹ. Hai. Wẹ ẹ khian sẹ, u ma vbe khian ladian ye. Rhunmwuda ọna ghi bọ ẹkan. Ovbi ẹ, ofẹn do a la ẹvbo. Ne u vbe yọ rre, u ma khian ladian ne u ghẹ enọ sunu. Imẹ te gha ọghe mi ku nọ. Gha ọghe mi ku nọ. Esi egbe, ovbi agbọnni ka gbo ya gbọnni ku wa rre ne uwa. Ọtẹn mwẹ wa tọ kpẹẹ. Dọmọ dọmọ ye kọ. Ọda kọ, bọ mi a. Ọkhan ghe na ni. Ọkhan nọ a. Ọkhan nọ jẹ wẹ ya eva nọ. Ibẹghe ẹre, ẹkpẹn, yobọ, wa tọ kpẹẹ sa. Ẹni mẹ te ye na ye okhuo ọkpa, yẹn ti mẹ ni. Ibẹghe ẹre, baba. Ẹ u yere ba. Ọ wẹ zẹ vbe ọkpa na gba ta. Osa ne uwa nọ. Ma wẹ ohanmwẹ ma ghi sẹ uwa nẹ, ma kede egbe mu kpa mu werrieghe ẹre. Ma bẹghe wẹ ma ghi bọ ye emwi dia. Sokpan nẹ ma te a ta o. Ẹ o, level ikhae, level ikhae. Iran fe ma ẹrọ. Level ikhae. Fe ma ẹrọ. Level ikhae. Wa fe ma ẹrọ. Ọni level ni gba. Ọre ma, ọtakpa ni o idẹgbe ne owẹ, I Ijadi, hotel ne khian mu ye ẹvbo ne ya wẹ ne imọ yọ, ọmọ rhọkpa ya ri sọtin vbọ. Mẹ mwẹ okhuo eva, ya ye gualọ vbe ulema bọbọ ne a bọ yọ. Uti ma ya wẹ kpoli ẹkẹ, dọmọ ne ọ rrọọ ẹkua vbe bọ si ọmwa ẹkia ma. Wa mu ekigbe ọ na vbe tuna nuẹn, ọ khọrọ nọ, ya vbe na erhunmwu ẹre. Ọ ma. A mu uso taba khu, a ma ẹn owẹ khia. A fe mẹ rọ. Ẹn nọ. Dede ọ ghi dọnọ nian, dede igho. Ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ẹ kie nọ. Ẹvbo ima na yi vbene ọ ka ye. Iya yo dede nọ. Na mẹ mu rre mu la kua. Erhu mu la wẹ. Ya la owa na ya ka ẹre. I wa rhie ebe nọ, ne u ya mu wa ru mu wẹ, I rhie obọ yọ. Ẹhẹn, a fe mẹ dẹ rọ. Ene lawyer wa vbe ta ban. Ọ wẹ make sure wẹ ebe ni biẹ ọre. Dobọ na i la vbọ. Levba, levba. Ẹhẹn. Dare. Wẹ sẹ. Wọ́n yẹ kó. Wọ́n sọ gbigbo. Mọ kpa yo, I wa rere rre. Ya miẹn wẹ. Ya miẹn wẹ. Wa ta miẹn mwẹ na, la rre do te emwi ne uwa tama. Wẹ ta yi. Ituan miẹn bua o. Sẹmwa wẹ dẹrriọ. Ni na wẹ ni, mi ma si. Ivbi ọkpa. Mọ ni wọn ni mẹ. Ẹghẹ ne egbe na gba ne uwẹ, I ma rhie ewanniẹn nuẹn. Egbe ma ghi gba nuẹn na, ebi khian ghi do rhie ewanniẹn. Uwẹ vbe ba tọ ni, mẹ do a zẹ uwẹ ọse vbene u ma mu ikpagbo. U ma i miẹn okpia vbe ore, u na do wẹ i bẹsẹ. I ma ka kue yọ ẹre. Erriọ vbe gele ta wẹ erha iran ghi ye mu ye, ka gbe iran nian. Ọsiẹka nọ. Ma si egbe obọ khian. Iran te ka wẹ erha iran khian ye. Ma si egbe obọ khian. Ọ tie. Mudia, mudia, ọ, tọ. Ya ma, la ogie ba mẹ, ya nọ ọta kpa. Okay. Egbe ma wọ. Ọ gha bọ ye na khin. Wẹ a nene dọ ni mẹ khian nọ. Wẹ gha wa mẹ ka gbọ mẹ. Kakabọ. A wa mẹ te ya ma mẹ. Wa ye mọ ni khian wẹ a so wa. In fact, maybe I ma miẹn a ta ẹre. Eva ni, eva ni ne ọ viọ rre, wa miẹn emọ ni iran rre. Iran ye mu se, iran ye mu vbe ọmọ wa. Ma i sunu ẹghẹ ne ọ gha, emọ ne wa, iran wa fi rre. Ẹ wẹ ye na ghe ọ zuọ yo e. Egbe wa nọ vbe ye nẹ. Ẹ nọ kẹ mwẹ wa, wẹ rhie ghi wa je. Iwe te ko i wa mu nẹ. Ẹ wa bẹghe emọ ni, udu wa si. Mẹ wa nọ sunu se nọ. Na ghi je na ghi ma. Wa wẹ ne I ta ẹvbo na, ẹ i mẹ vbe tama ọtuẹn ba. Vbe ihin, wọ de ne ọ yọ ghi mẹ vbọ. Wa ẹwẹ vbe ọ ta ni, wa ẹwẹ, wa mu ẹre. Imẹ nọ wọ ta vbe iye mwẹ. Ee. Uyanmwẹ ne iran yan vbe agbọn. Gbe nọ khin vbọ. Uyanmwẹ ne etian wa wẹ yan. Wọ sunu. Avbe ni khuo ni. Wẹ vbọ khin. Ọ na wẹ erha iran agbọn na. Nọkpa wẹ erha irẹn khian agbọn na, iran ye obọ gbudu gẹdẹgẹdẹ. Ogie mẹ sẹ odọ. Ọ wẹ ne ọmọ ọmọ rhie gba ye udu nọ. Iwe ne u sẹ odọ ni a re, a ma na yan u, a ya wẹ sẹ wẹ. Mẹ, ami, ọ vbe ye mwẹ wẹ, mẹ khama wẹ imẹ nẹ nọ suẹn erhọn koko vbe ne iran. Nọ rhulẹ ne iran, because emwa na lẹ na nọ. Iwu ne ọ ma mwẹ, a ya gu ọdọ guan. Ẹ i te lo emwi saguan, ya lo emwi saguan de fa rre nẹ. Orhi mẹ khama ghẹ, etiọn ni wa yan ni, wa yan ni. Wẹ ni ghi sẹ. I ma ghi rinmwian iye na, mẹ ne iran ta vbọ. Ne ima kpa, ne iran vbe ima dẹ. Ẹrriọ nọ. Iran khama nẹ ikẹvbo. Iwinna rẹ ọ ghi ma vbe iye. Wẹ ma họn? Ihọn. Iyayi iran wẹ kọlọ sunu na. Ihọn, ihọn, sokpan ọkpa nọ. Ekhọe mwẹ ma tama mwẹ ghe iran sẹtin iran mwẹ gbe orhiọn vberriọ ni. Rhunmwuda, ovbi ọtẹn iran nọ nian, ivbi ovbi iye iran. Ọma, ọma. Iyọghẹ ohẹn. Ohẹn wẹ ne I ziẹn egbe. Ọ wẹ ne I ka o. Iran gha guan ye. Enikaro khẹ, I khẹ enikaro. I ma ya iran gha mwẹ obọ. Ọ wa rrie. Ya miẹn ọse evba. Wẹ sẹ. Kọ. Kọ. Iyo. Kọ. Aiko. Kọ. Wẹ iran do vba. Ọnise, Ọnise. Wa wọ mwẹ. Ma kene ghi rrie, ma kene ke dee. Osanobua, erriọ vbe, erriọ iran wa ru wẹ, erriọ vbe kpọ na. Sokpan, ohẹn tama mwẹ sẹ, ọ wẹ ọ gha gbinna ne ima gha gbinna ne ima. Inu ukpo ghi ye na, inu ẹghẹ ghi ye na, ọ ghi sunu, ọ ghi sunu. Ne te irẹn emwi nẹ. Ẹhẹn! Akpọnmwẹ Osanobua I wa do vba wẹ yi ba ẹre. Akpọnmwẹ Osanobua I wa do vba wẹ yi ba ẹre. Ee, kọ o. Yi deba sun. Yi deba sun. I do diguẹ rinmwian. Urhiẹ ma yọ vbe iye mwẹ ku rre. Yi deba sun. I do rinmwian wẹ. I do rinmwian wẹ. I, u nọ nọ khin. Ne uwẹ na wa rhie ovbi iye mwẹ ya he wa bọ mwẹ khian. Urhie ovbi iye, urhie ovbi iye mwẹ, urhie ya he wa bọ mwẹ khian wẹ. Ne I gie ẹki ne ovbi iye mwẹ ya kpa yan owa, owa ọdafẹn rre. A te egbe ma ghi rran wẹ. Da, irẹn ghi si enọ ghi, ne uwẹ ghi ye na, la wo wo. Iye mwẹ ma kpa ma eva. Rhunmwuda a miẹn azẹn vbe unu ima. Ẹzẹ nọ. Ogie azẹn rre unu ima, la wo wo yi deba sun. La wo wo. Ọnise, wẹ do ye rẹ, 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 rẹ otọ. Ba rẹrẹ ne imẹ wa ye na. Ba rẹrẹ ne imẹ ye na. Ẹ, rhunmwuda rẹrẹ ne uwẹ ye na. Ẹ, tama uwẹ ovbi iye mwẹ ma kpa ma eva. Ọ ma kpa ma eva na, obọ yẹn kun rre. I ma vbe talọ ma mwa rọ. U ma talọ ma mwa. Nene iran ya khian wo. Agbọn ta wẹ gbe, iran ivbi wẹ ya na khọ wẹ, ovbi iye ọse nọ, ne ọ wẹ ẹre ye ye. La wo wo yi deba sun. Lahọ. Lahọ. Lahọ wo wo. Lahọ. Yobọ ye ovbi iye mwẹ kun rre. Ẹ i wẹ I do tama wẹ, lahọ. Enikaro wa gu mwẹ zọ vẹ ye. Otọ ne imẹ wa ye na. Otọ ne imẹ wa ye na. A ò pé àwọn bọ̀wọ̀. A ò pé àwọn bọ̀wọ̀. Vbe mọ na. Ah, enikaro. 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 Ah, ọmọ dọdọ, ovbi iye mwẹ na. Ovbi iye mwẹ suẹn. Ovbi iye mwẹ suẹn gha wọdọ. Akpọnmwẹ Osanobua. Owa wẹ te wa de na. Owa wẹ, ẹ i te de na, ne u la wo wo. Gu mwẹ yin ọvbokhan tuẹn, ne ọ rhie obọ ye ovbi iye mwẹ kun rre. Ọvbokhan tuẹn yi deba sun. Gu mwẹ yin, ọ wa rhie ovbi iye mwẹ ya hẹ Iyẹki. Ọ rhie ya hẹ wẹ ne Iyẹki ya kpa yan owa rre. Ọ sẹ ne emianmwẹ na la ivbi irẹn do. Ha? Ẹyẹ, ẹ guan ni da o. Ovbi ọna gualọ nẹ, ọ na kọrọ ẹyọ ẹ, ọ na kpa. Ọni ovbi iye mwẹ. Iya mwẹ ọghẹ o. Ọ ma emwi ne ọ lọghe iyẹ. Mẹ ma yayi ghe emọ ni ghi vbiẹ ẹsẹn mwẹ nọ. Rhunmwuda ko vbene uwẹ ya viọ iran la owa, emianmwẹ na wa sẹ. Ọna na miẹn kene iran ma mu iran lele. Mẹ ma yayi. Ẹ o, Iyẹki ẹghẹ ni ẹrẹ. Mẹ khian vbe odẹ, iran vbe igho ye ọmwa nọ. Wẹ, ne obọ ne ovbi iye wa ya rhẹ emwi ye owa ọdọ rre. Ẹ, emọ ne ọ rre owa na sunu iran. Vbene uwa tama na, owa. Owa wẹ te rhie na. Vbene uwa ta na, ah, mẹ gbe nọ te wa tọn, uwa sa mẹ wa dọ yọ. Uwẹ sẹ. Mẹ lẹ yi ekoko. Ẹmwata ne ọ rre mwẹ, ẹ i mẹ ta. Uwẹ sẹ. Obi irẹn tobọ irẹn, mẹ ma yayi ọwẹn. Emọ ni, ma yayi rhie ẹtẹn mwẹ ni. Mẹ sọ ghẹ rinmwian owa. Ọ gbinna nọ tọn. Ẹ nọ rre ẹse ni ka wa. Ọ ma vbe iye mwẹ, uwẹ sẹ. Uwẹ sẹ. Ivbi Osanobua, vbene a khuẹn. A vbe emwi a gha Osanobua. Okhuo emwi ne ọ gbe ọmọ, ẹ gie tama odọ. Ọ ma rẹn ne ọ ye unu ya ta emwi ne ọ winna, ne ọ ye unu ya ta emwi ne ọ miẹn. Ọ miẹn nẹ, a miẹn nẹ. Ẹ i mwẹ wa sẹ. Mẹ te rhie ọdọ ighi yo, a rrie. Eba sunu. Wẹ mudia. Wa kede wa rrie. Oye. Ọ wa ye ẹse, wa kede. Ha? Wa rrie owa. Wẹ wa yi wa wa je. Ima ya miẹn ọmwa. Erha uwa ma wa kpa owa rre na. Sa wẹ sẹ, uwa ye miẹn uhunmwu ye eso owa, wa ma ya de imoto. Devia, gẹrẹ wa. Ne uwa rrie owa. Gẹrẹ wa, Devia. Akhian, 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 sa. Oyo. Ma ghe okhọ ni ye uwa vbe rre uwa, ọ lọ uwa na. Wa di. Egbe wa. Odẹ vbe iye ma ghe Maria bi. Ivbi ẹre mẹ, mẹ ni nọ ghi sunu dan. A sẹ ghi feel iran de unu, iran ghi mu amwẹ kua kpe ru na vbe ọzuọ. De kpe wa wẹ mẹ. A tọ rhie obọ emwi nọ sẹ. Vbọ i wa mu obọ sunu vbe ẹgbẹ na? Ọ gha ye obọ gbe wẹ vbe ẹdẹrẹ ọ gbe wẹ. Wẹ ya fẹfẹ ni si koko vbe evba ni vbe ẹdẹrẹ wẹ emwi ọgọ. Vbọ i sunu na? Emwi ọtẹn nọ. But ọsẹ ọnọ i kpa mẹ ọdin wọ na wẹ, ẹkoko do a mu ẹre ọ yi mẹ, ọ mẹ ọ nẹ wẹ, iran ni obọ da ma. Iran ni obọ da ma. Osarọ. Iran ma koko vbe iye ma. Wẹ mwẹ obọ vbọ a? Ẹ o, I ma obọ vbọ. Wẹ mwẹ obọ vbọ. Ẹ o, je I ma obọ vbọ. Ẹ, Osaludazi vbe I ma obọ vbọ. Je gia je vberriọ. Ah, ah. Wa gia je vberriọ. Rhunmwuda, I ma na mu agbọn kua. Wọ lọghọ nọ. I ma na mu agbọn kua. I ma mwẹ obọ vbọ yeye. Wa gie, wa je vberriọ je. Wa gie a je vberriọ. Ọ ni mẹ. Ẹ ma ta lọ ya. Wa gie a je vberriọ o. Wa salu a ni baba. Vbe wọ ye, ọ ye mitan mitan. A ka kpe rhie wẹ ba egbe ughọghọ. Wa o wa. Ma dẹghe. A ghi rẹn tie okpia. Sure. Egbe ẹyẹn nọ, ọ do a mu a da wẹ, iran ka ni obọ da ima na, ọ do a mu ẹdọ. Because vbene irẹn ye fọn iran tobọ irẹn ma bi mẹ. Wẹ na na do khu ima vbe owa, ma ya khu irẹn. A ma khuẹ. A ya gege do khu mwẹ. A na do ya gege khu mwẹ. Ọ si okpunu yẹn ye. Mẹ bẹgẹ. Ovbi iye ne ọ gha. Hi. A vbe ghe o. Ọ la inu ukpa ẹtẹ wẹ gẹgẹ. Ẹ ma kpa ma eva. Ọ ghi mẹ, igba. Ma ọkpa ma eva. Osanobua, Osaludazi a mu wẹ nọ. Emwi ne ọ wa ru wo wẹ ovbi iye mẹ ni, ne ọ dun na khian na. Osanobua zẹ vbe iran. Erha ima tobọ ẹvbo, ọ sẹ fa yọ. Mẹ tobọ imẹ, mẹ ti, mẹ kpokpọ ma. Unu na mẹ wa ye, mẹ tama ẹnẹ vbe te ọ gha khu wẹ mu khu. Ọ na wẹ emwi rhọkpa sunu, ọ na ye obọ gbe otọ, ọ na ye obọ gbe ukhun, ọ na ye obọ zẹ ghagha, ọ na ye obọ wẹ lele. I na khama ẹvbo ẹvbo ukhun na kpẹ, ọnii ọkpa I tama ẹn. Erha imẹ yo, ya tọ ghe mwẹ lo ye, mẹ bẹ na mi ya o. Ya sẹ owa jere, ya vbe biẹ ka ni. Ma o, kọ ni mẹ khian ogie. Ya ye vbe ya. Mẹ si mẹ. Mẹ a do wa do jẹ mẹ. Maria de ma. Ikpọ Osa ka ọdafẹn mwẹ. Ọ je lake wa. Iyo, ne uwa vbiẹ biẹ ka na vbe owa. Iran ma, iran rrie school, wa rre baba ọkhin. Ne ọ ya mwẹ sẹ emwa, ọ rẹn mwẹ ọdafẹn mwẹ. Erha mwẹ. Itan mwẹ ọkọ. I te wẹ deghẹ ọ vbe rre edian. Ke ọ i rhie usẹn a dee. Ọ ma ghi la owa, I ma miẹn. I ma miẹn, ọ ya mwẹ gualọ khian, ne ọ ya khian owa, ọ ma la owa. Ọdafẹn ke mu owẹ erha mwẹ khian. Wẹ rre ẹvbo na, u ma rẹn. I sẹtin kha ghi ma họn, I họn. Sokpan ọkpa nọ, imẹ ni ta vbọ. Imẹ ni ta vbọ. Ọ da mwẹ gbe, u gualọ ẹmwẹ mwẹ o. Ẹ yan na wẹ ma je. Iran na wẹ ma na je. A biẹ ma na vbe ogue baba. Ẹ ma ogue erha mwẹ a. Wa ya wẹ bẹbẹ. Dọsẹ, ẹ khian, khian, khian. Ẹ o, ẹ tu imẹ vbe gbe zọ. De ẹre vbe okha ma mwẹ ghẹ rre ma, ẹ nọ sua mwẹ. Ọ wa rua mwẹ kua. Iye mwẹ. Gie na ga ẹ okeke ne ẹ wẹ gbe na ma. Rhunmwuda emwa na, ọ wẹ baba. Ọma, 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 uwa miẹn te, uwa miẹn te. Kọye, kọye Lamodu. Iye, I gualọ erha mwẹ khian, ikpẹdẹ a wa ye na, ma ma miẹn. Iye, mẹ gualọ sẹ ọghe etiẹn odọ, ẹ vbe ye rrọọ. U miẹn erha mwẹ a? Ẹ o, I ma miẹn. Ma miẹn erha mwẹ. Ẹ o. Oh, ọmọ ni a gualọ ẹ. Baba! A ma miẹn. Ọma, ya ne yọta. I nọ ẹn. Arowa! Arowa o! Sọdọmọ! Sọdọmọ sa. Ee, ọmọ. Sọmọ. Ẹ ya ye. Ẹ sẹ Lamodu. Wọ́n sún gbogbo ẹ̀ wá bí ọmọ. Ẹ yẹ sẹ baba. Baba, erha mwẹ gualọ. Ikpẹdẹ wa ye na, ne erha mwẹ ya kpa owa rre. Wa ma miẹn erha mwẹ, iye mwẹ lele ọgha vbe tie ọyan fẹ mẹ. Sokpan, a ma ye miẹn, ọ na wẹ ne I do gha dọ kuẹ. Do dia ye. Wa gualọ erha uwa. Ya, erha uwa ma khama uwa eke ne ọ rrie. Ọ rhie eke ne I ye vbe ẹkpẹdẹ a dia gbe ne Ẹvbusẹ. Ọ vbe irẹn rrie Ẹdo. Wa ya ru Ẹdo. Ọ vbe igho na, ọ mu igho ladian emimi. Ọ wẹ irẹn rrie Ẹdo rhunmwuda wẹ ofẹn ne ọ la irẹn igho vbe owa. Irẹn ro nọ na ru ẹdẹ kan igho na. Ẹna nọ tẹn mwẹ, wa na miẹn usugu igho ne u mu mwẹ. Ọ ghi khama mwẹ. Iyọ mwẹ, ọ ye na ruẹ, uwa tie moto sọ ye. Ọ na wo, ọ vbe ye owe baba. Hey! I na so, Mariagbe, vbe wa do ẹki na na? Uwẹ, u khian owa wẹ mwẹ. Orinmwẹ ne ọ rrọọ vbo? Ọ vbe khian ya. Ọ na khian owa na khian din. Mu igho werriegbe. Ọ vbe wa fi lana, ghẹ gi irẹn ghi. Ok, igho na, vbe gha lele mọ, ọ wẹ ọ ghi irẹn rrie Ẹdo, rhunmwuda ofẹn ne ọ rre owa ni, ọ wa rhie igho ne irẹn da yi, ẹdẹ ke gbe irẹn ghi miẹn. A rhie igho ne irẹn da yi, ẹdẹ ke gbe irẹn ghi miẹn. Vbene ọ na wa rre na, ọ vbe irẹn rrie Ẹdo. Ẹ la rre o. Ne uwẹ na ghi mẹ na na miẹn wẹ, unu mẹ wẹ na rọn na. Vbe uwa ye vbe ọghe uwa? Baba, ma rhọkpa ma rẹn. Iye mwẹ wẹ ẹdẹ na vbe mu igho ni vbe bu a dee. Irẹn miẹn ọẹn, sokpan irẹn ma rẹn ghe owẹ ra khian. Irẹn ma rẹn. Wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ọ wa rre Ẹdo na guan na nian. Igho ni, ọ gha tuẹ fo nẹ vbe Ẹdo. Ọ ti kue. Ẹdo ne emwi ya ye. Ẹdo na na rrie ọkhuẹ. Ọ ye la. Emwi nẹ. Ọ, I ma de mọ. Ọ. Ne uwa wa kọ owa iye uwa wa sẹ owa erha uwa. Ọ miẹn etu ya kọ owa uwẹ. Wa ke miẹn amẹ ni vbe vberriọ. I ma miẹn obọ kẹtẹ rọ dia sẹ evba nẹ. Ya vbe rhie do tu uwa vbe nẹ, I ma de miẹn obọ iwinna bun mwẹ gbe vbe obọ. Wa sẹ okhuo miẹn amẹ ni ye tuẹn egbe, iran na wa kọn vberriọ nẹ. Hẹo, kọ vbe nẹ, kọ, kọ. Wẹ ghi gele wẹ ghi ma sẹ, wẹ ghi ma sẹ. Ọdọ, ne miẹn wẹ da, ọdọ gbe mẹ, ọdọ ta. Ini vbe gie mẹ, u gbe ni a miẹn vbe emwi rre. U wa mu ẹmwẹ odede ọnii wọ to ghe. Iran da mẹ. Aye, ọdọ wa tua gbẹlẹ ẹvbo na. Ehọ wẹ họn unu wẹ ta, a wẹ miẹn unu wẹ ta. Fu, fu, fu. Oke ka gu ma. Ini na inọ wẹ wẹ etu ẹkhuọn vbe iran. Mọ si ẹ a. Wẹ ma wu iye mu bu iye mẹ. U ma wu iye ne u bu ẹre. U sẹ wẹ na gie ima khian na. Avbe odọ ni ma ma. Te wọ bu wọ vbe sẹ nẹ vbe ọ ma rẹn. Ye sẹ wẹ ra nẹ, wẹ sẹ wẹ rre wa. Ọ ka bi ni. Mo wẹ nọ ta ni. A gu ẹ mẹ. Ọ ka sẹ ọrọ egbe, ma da sẹ ọrọ egbe. A gu o. Iran na vbe okhan, egbe uwa wa na miẹn o, ẹse mwẹ ghẹ gbe mwẹ. Wa dun dẹ nẹ rẹ, miẹn ọmọ ọkpọ wa vbe akọn. Osẹ ru mwẹ. Isa, bọla ni, ọ te rhie ekọn ọmwa. Osẹ ru mwẹ. Osẹ ru mwẹ rre owa na. Ọ te, mẹ wa ku vbe iyeke ọmwa ban. Vbọ ghi la baba ẹn? Sẹ ru mwẹ. Je la ghe mwẹ, iran wu tie mwẹ iyeke ọmwa. Ọ na dee. Uwẹ la baba. Una khian gbe, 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 wa la. Iran miẹn ọsẹ mwẹ da. Igho ni rhie ukoko wa, ọnii a rhie. I ma rhie. U ma rhie. A ghi rhie ẹre? Mẹ, u ma ma na Osagbokan. Ne na Osagbokan. Ọ suẹn yi nẹ, ọ da nẹ vbe owa na. Osagbokan ka ra. Wa na wẹ ne I ya nọ ẹn, uwẹ miẹn vbe ọ rhie ẹre. U ma bẹghe vbe ọ rhie ẹre. Wa na wẹ ne I ya nọ ẹn. Wa yi igho ni ya ru. Ni nẹ ra vbe ra rre. Mudia la. Ni nẹ ra vbe ra rre. Erha ka ra. Uwẹ bẹghe ra vbe ra rre. Wa na wẹ ne I nọ ra ẹvbo rre. Dọkita ya la wọn tua ni wẹn. Dọkita ya la wọn tua ni wẹn. Wẹ ni igho ne imẹ gualọ na. A ya la wọn tua. La wa nọ do a rhie. Do a gba nẹ. Ada ma gbọdọ ba. erha mẹ ne ọ dee na. Unu ẹre ne ọ sunu na. Enikaro wa gele ghi ghẹghẹ vbe. Wa ma gele ghẹghẹ vbe yeye. Oh! Wa ma gele ghẹghẹ vbe yeye. Wa gie sẹ baba ma. Oh! Wa na dee na. Oh! Wa na dee na mẹ. Iyare. Enikaro! Iyare. Enikaro! Lele mẹ. Ya yo ni vberriọ o. Ya yo, ẹziza mwẹ ni mo kpe. Ya yo. Ya yo ni vberriọ. Ma rre ma khama uwẹ wẹ, mẹ rhie ẹbata na. A wẹ emwi yan rre ẹghẹ odova ne uwa ya dunmwu ima mẹ. Baba, enu ma na do ẹgbọn na tẹmwẹ vbe a na si ẹ, ma vbe wẹ wo. Jẹ na vbe ta, wa vbe ju wa ni a ye. Awa, mẹ rhie ẹbata. Baba, ni kere na. Mẹ rhie ẹbẹ. Baba, rhie ẹmwẹ ọdẹ. Ma wẹ rre. Emọ ni miẹn ga ẹre, ota na yeye. Wẹ ko esa yan mwẹ, ah. Ah, ah. Ọgua wa lu gha. Ẹ wẹ yu kpẹkpẹ. Wọ tie. Ẹ dọ ka ye. Ẹ wẹ yu kpẹkpẹ bẹ. Wa rẹn wẹ, ọ bu wa rrie evbare wẹ nẹ wẹ ẹko ni elu wa, wa rrie ọghẹe nẹ. Erriọ wa nọ, ama wa khian gba rrie evbare. Uwọnmwẹ nọ wa sa, ọ wa sa yan mwẹ, ọ ya mwẹ gu, ma wẹ ne gu ima rrie. Ọ na sa yan wẹ. Mẹ emwi ne ọ khian yi zẹ. Uwẹ ghi vbe rriọ, uwẹ ghi vbe rriọ, wẹ i sẹ vbe rriọ ẹre nọ ye, emwi ya fẹ gha ma. Ẹtin Osanobua o, ne ọ ma mẹ vbe ye. Wa rriọ, wa rriọ, wa wẹ bẹghe, wa rriọ. Nene evbare rọ vbe khan mẹ vbe. Ojú àwa do ya hàn mọ́. Ẹ mọ ma khan wẹ kian mwẹ. Wẹ ban. Mẹ ka wa ta. Ọdẹ mẹ na, amẹ, ma vbe ya mu amẹ rre. Baba, ẹ ti gbàgbé. Baba, ẹ ti gbàgbé o. Ije baba. Baba, ẹ ti gbàgbé. Mate. Baba, ẹ ti gbàgbé. Ije. Ije. Ovbi iye mwẹ ma kugbe rre o. Iran gha rrie evbare ni, iran gha rrie evbare ni o. Gie mẹ o, gie mẹ o. Iran wẹ evbare, iran wa yan, iran na wa rrie. Ivbi ne uwẹ viẹ na, ivbi iran dee. Osanobua, ima na bẹghe ovbi mwẹ, iran rrie evbare, iran gbe mwẹ wa. Ọtiẹn okpia kpa ni mẹ, ọtiẹn okpia kpa ni mẹ ni rhulẹ bu ẹ o baba. Iran fian mẹ wa gie oi. Iran fian mẹ wa gie oi. Vbe a ghi wọ na, iran wẹ evbare iran wa re. Iran eha na wa la. Osanobua o, a ru mọ na, a ru oze na, a ru oze na, u gha fian wẹ gbagbọn werriegbe ọkọ, u gha fian wẹ o, iran la agbọn tin yeye, iran wa. Eve ne wẹ wa viẹ na, ọ viẹ, ọ egbe viẹ a dia. Ọtiẹn ọkpa ni mẹ nọ, I ma ma vbe o. Eyan na gbalẹ, eyan na la, egbe ọkhọma ne ọ wẹ o. Ikhioghiegbe, wa la o, ẹwẹn nọ na ya gbo. Wa fi emọ lovbiẹ ye. Ba wu ku wa fi ebe, o fi ojo, bẹbẹ ye wa fi wa lovbiẹ. Ma ti kua. Osalobua. Ma ti kua. Ba wu, obi bẹ ke vivi ju ẹ. Ivie, ivie, wa kpe ba wu. Ọ na bu ẹsi enia. Ọ gha bu ẹsi a. A gha ku wa si ku. Le ba sẹ ọ tó pa ọmọ wa lọ wẹ kpia. Wẹ ọgba gbẹ, wa yi ne ba. Ọ na bu ẹsi enia. Ọ wa fẹlẹ wẹ, wẹ wa kpe bu wa ba ẹgbẹ na. Ọ na ku si, na wẹ mu la ẹgbẹ na ma ni ti kua. Uwẹ ki vi wẹ, wẹ fi ọ kia. Ah! Ma titi kua. Ogbẹrẹ eni fo tọ nẹ nian. Suẹn va kpokpa. Ba mu ku. Ah. Ọgbẹ o. Okagbe. Okagbe. Titi kua. Vbene mẹ, uwẹ bọ sẹ titi kua. Kẹkẹ. Kẹkẹ na ne otọ wẹ, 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 otọ. Wa gbele ni fo tọ. Ba mu ku. Kagbe. Kagbe. Lala. Ena ya fẹ ne ọ sunu na. Arhuẹn ọkpa rre agbọn na rọ ẹdẹghẹ vbene ọ ya sunu. Irẹn otota na. Ọna. Na nọ ota. Wa ya sunu ẹ. Ọna ọre ẹkun na, a ma ghi nọ obọ na. A i vbe nọ ghe. Ọna wa ye mu wẹ. A ma ya mu na nọ ẹkun. Wa wẹ, wẹ, wẹ. Ah, wẹ, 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 wa tu, wa nọ, wa tu, wa nọ eva. Wẹ, wa ti wẹ. Afẹnikọ. Wa ya sunu urre evba ni. Agbe, agbe na ni yọ vbe ọtuẹn. Ige. Ah, ige. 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 Titi kua. Ige, ne vbe ma, ne vbe ma vbe gbe, ne vbe ma vbe gbe, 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 gbe. Ọni bọda. Ne vbe ma vbe gbe, ne ma titi kua. Ọda, wa ye kua. Ọgbọn vbe dia. Ọmọ ki mẹ mẹ. Ọrriẹ ma wa zẹ mẹ rrie yo. Ijere! Ejọ! Kakabọ. Ẹmwẹ ghi ma wẹ, ma di kua, ma di kua na. Ọ ghi ma wẹ, wọ tie ore, ma na fe, ọ gba. Evba sẹ evba ni, a bẹghe ya wẹ obọ ima. Uwẹ ọkpẹ. Adọ rẹ hẹ leko yo. Ejọ! Otọ nu ẹvbo na. Ẹmí ẹgbẹ wẹ ne kẹnẹ sughe. Ọ ta otọ mi wẹ nẹ. Ọ gha dunu ẹka. Wọ́n na ya mi obọ dan ya ẹ. Bọkhi, uwa vbe eso, imẹ wa ha kpagbe vbe odọ. Ẹnẹ kherhe, imina nọ. Iya, afianma ne ọ fian mwẹ fi otọ. Imina nọ o. Ẹnẹ kherhe, uwa ni imina. Emwa ni, ọ ma vẹ mẹ, iran wa kpe, ọ wa gba mwẹ ginẹ erhan, iran wa gbe iran tua, iran wa gba mwẹ ginẹ erhan. Eh? Iran ya gbe ni, imẹ ghi ghe vbene ọ ghi ya, iran ya tua ẹre, iran wa. Imina gan wẹ. Wẹ rẹ. Lare ya, e typhoid fever wa uwẹ na. Typhoid. Okpia ni ne ọ mu ukhunmwu rre ni, erriọ wa ya gie typhoid fever. Ọ wi mi dandan mi na vbọ. Imina na, Eh? Uwa mi na dan. Uwa mi na dan. Awa. Awa. Ọ gha re wẹ, eghian vbe levba ni rre. Iran miẹn obọ. Awa wa mẹ, ọdafẹn mẹ, I ma gba khian mẹ. God forbid o. Dakọdọ uwẹ na, yu ukhunmwu. I da ba sunu, Demudia. Otagbin na, ọ ya na ya kie ibata ni viẹ ye owẹ. I na wẹ ne I gu ima tọ ne ẹvbo na. A na miẹn ne ọ rhie oghọghọ mẹ, wa na miẹn mwẹ re. Ọ wa do tota. Yọ vbe oghọghọ. Ke ẹdẹ nẹ na ra nian. A wẹ egbe guan ne uwa. Wa ke miẹn mwẹ ọkpakpa, wa la miẹn mwẹ ọvbehe. Uwa khin evbevbe, rhunmwuda evbevbe din odẹ, vbene I ta ẹre ọ khian ye. Uwa khin akugẹ, akugẹ ke a, ẹgẹ a gẹ emwi yeye, vbene I ta ẹre ọ khian ye. Aye kan ni ọmọ wa se o. A si mwẹ ukhu, ukhu si vbe ọmwa. A si mwẹ ukhu, ukhu si vbe ọmwa. Ẹfe baba gha na zẹdẹ ghi ẹfe. Ẹfe iyọmọ na zẹdẹ ghi ẹfe. Emwi ne a ye obọ ma wo, ọnọna ọghọ ma. A ọ ra khe.